Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарда салаллыбытынан, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриитин эрэллээх, эрчимнээх көрөөччүлэригэр саҕалаата. Бүгүн кулун тутар 29 күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, ол эбэтэр чөл күн. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн чөл туруктаах, бигэ санаалаах көрсүн диэн ыҥырабыт. Бүгүн 2 чаас кэриҥэ биһигини кытта харыс да сири халбарыйбакка бииргэ буолун. Эһиэхэ анаан биһиги бүгүн сүрдээх интэриэһинэй бу өрөспүүбүлүкэбит килбэйэр кииниттэн итиэн араас улуустарыттан сюжеттэри бэлэмнээтибит уонна биллэн турар сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн сэһэргэһиэхтэрэ. Уонна оттон биллэн турар бүгүҥҥү күннээххэ күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕын салгыы истэбит. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14-18, Илин эҥэр 12-18, соҕуруу улуустарга 17-18, Бүлүү бөлөх улуустарга 25-33, Өлүөнэ алын тардыытынан 20-25, арҕаа улуустарга 20-30, Халыман дигир улуустарга 11-21, Дьааҥыга 28-37, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 27-33. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 10-14 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Туймаадабыт хочотугар итиэннэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар туох саҥа сонун баарын биһиги биир идэлээхтэрбит салҕыыллар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Кулун тутар сүрбэ бэһис күнүттэн Ил Дархан граныгар кыттыан баҕалаах уопсастыбаннай түмсүүлэртэн сайаапканы ылан саҕалаатылар. Суругунан этиилэри социальнай барыллары One Click Якутия платформаҕа муус устар хүрбэ үһүс күнүгэр диэри туталлар. Уопсастыбаннай түмсүүлэри өйүүргэ президент фондатыттан киирбит үбү ааҕан туран 102 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үп ананна. Ону 16 араас хайысхаҕа үллэрэн бастыҥ бырайыактаахтар ылыахтара. Маныаха сүүмэрдээһиҥҥэ кыттарга кэккэ уларыйыы киирэн, 30 тыһыынчаҕа диэри нолуокка иэстээх уопсастыбаннай тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп. Заявка биэрбит, заявка бэрбиэркилэнэ турар кэмигэр биһиги миһин бир запрос ытабыт налоговойга онно иэстээх буолан хаалбыт буолаллар. Онон биир копейка иэстээх да буоллахтарына, онтон сылтаан холору былырын сүүстэн тахха общественная организация финальный этапка хатаан ааспатахтара. Билигин ити хааччах суох буолла. Ити үөрүүлээх сонун. Иккис улахан уларыйыбыттан биһиэхэ атын дойду интириэһин батыһар, атын дойду интириэһин рекламалыыр общественная организация буолуохтаах. Киин куоракка Россия ДОСААФ Саха сиринээҕи салаата уонна Анаабыр улууһа бииргэ үлэлээһиҥҥэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Ол иитинэн Анаабыр улууһугар үүнэр көлүөнэни патриотическай иитиигэ туһаайар сыаллаах салаа аһыллыаҕа. Улуус оҕолоро төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, бэриниилээх буолар араас тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Онон бииргэ үлэлэһии ордук суолталаах буолуо диэн улуус баһылыга Эдуард Платонов бэлиэтиир. Маны таһынан көрсүһүү иитинэн добровольческай уопсастыба музейыгар экскурсия буолла, онно оҕо аймах билиитин-көрүүтүн кэҥэттэ. Инникитин да Саха сиригэр патриотическай иитии салаалара арыллыахтара. Бу эдэр ыччакка военно-патриотическое воспитание үлэ ыытарыгар бу үрдээх сүрүн вопрос болар. Ол иһин бу бүгүн кэлэммит толкуйданан хайан ити правительство көмөтүнэн администрация главы уонна правительство ити тойонноро көмөлөһөннөр бүгүн соглашение баттаһабыт. Дьокуускайга оҕо дыбарыаһыгар ыччакка аналлаах регионнар икки ардыларынааҕы үһүс научнай ааҕыыны түмүктүүр дьоро тэрээһин буолла. Кыттааччылары аҕыс хайысханан наҕараадалаатылар, федеральнай таһымнаах дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үлэлээх оҕолорго диплом, грамота туттарда. Быйылгы түһүлгэҕэ оҕо аймах үксүн социальнай хайысхаҕа, чуолаан экология кыһалҕаларыгар сыһыаннаах үлэни көмүскээтэ. Спикердэр дистанционного зондирования земли хайысханы биһирээтилэр. Онно спутниктан уһуллубут кэтээн көрүү болҕомтону тарта. Бу ааҕы уже үһүс үсүһүн өссө даҕаны ол нэмэ ыытар этибит. Онно оҕолор була бу киэҥ саҥа хайысханы арыйаннар бу космос диэн этэргэ дылы халлааҥҥа возможность элбэх. Ону нуччалыы эттэххэ возможность элбэх. Ону арыйаллар була дии. Арыйалларыгар саамай сөптөөх бу маннык ааҕыы буолар диэн саныыбын. Онон өссө даҕаны хайдыахтара оҕолорбут. Онон оҕолорбут хайдыларын туһугар туманы күллүүм хамсыбыт. Алмаастаах край киин куоратыгар Азия оҕолоро спорт оонньууларын уотун үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрүстүлэр. Уоту Мирнэй киин уулуссатынан оройуон 18 бастыҥ спортсмена, ону тэҥэ куорат уонна оройуон салайааччылара арыаллаан сүүрдүлэр. Кинилэр ортолоругар харбааһыҥҥа саамай эдэр спорт маастара Дарья Анохина баар. Кини төһө да эрчиллэ сылдьан эчэйдэр, эстафетаҕа кыттан күүстээх санааны көрдөрдө. Для меня быть факелоносцем – это большая гордость. Я горжусь тем, что я участвовала на играх «Дети Азии», а стать факелоносцем – это для меня то же самое, что попасть на мини-олимпиаду, там, где мне дадут огонь, и я буду одним из сильнейших спортсменов, который возьмет его в руки и пронесет. Я занимаюсь спортивным плаванием, занимаюсь на протяжении 9 лет. На «Детях Азии» я заняла 4-е место на дистанции 200 на спине и очень горжусь своим результатом. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат биллэн турар күнүн былааннанар, онтон күҥҥүтүн былааннанаргытыгар сулустар сүбэлэрэ хайдах тугу гынаргытын сүбэлиэхтэрэ. Уйулҕаҕын, доруобуйаҕын көрүнэргэ уолдьаспыт. Чахчы элбэҕи оҥороруҥ ирдэнэр. Ол да буоллар туох баар күүскүн-уоххун барытын биир дьыалаҕа кутарыҥ үчүгэйэ суох. Сөбүлэҥ түһэрсэргэ ситиһии арыаллыыр диэн сулустар хой бэлиэлээхтэргэ сүбэлииллэр. Оҕус. Дьону тыл аҥарыттан өйдүүр дьоҕуруҥ сытыырхайан алтыһыыга бэртээхэй күнүүннэ. Торумнаабыккынааҕар элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Аймах билэ дьоҥҥун кытта ситимҥин быһыма, кинилэр сүбэлэрин-амаларын ылынар мэһэйдиэ суоҕа. Игирэлэр, үлэҕэ тус сыһыаҥҥа көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыллаххына ыраахха диэри тиэрдиэҥ. Судаарыстыбаннай тэрилтэлэр өҥөлөрүнэн туһанарга кумааҕыны кытта үлэҕэ табыллыаҥ, дьыалаҕа барытыгар болҕомтолоох ылыс. Араак, эйигин уонна чугас дьоҥҥун долгутар ыйытыылары бүгүн быһаарыаххын сөп. Урут торумнаабыккын толороргор, ону тэҥэ саҥа үлэҕэ ылсаргар сулустар өйөбүллэригэр сууланыаҥ. Өр кэмҥэ алтыспатах доҕотторгун кытта көрсөн сэргэхсийиэххин сөп. Хахай, ньоҕойдос, оччоҕо кыаллыбаты даҕаны кыайыаҥ. Илиигин түһэрэр кэмҥэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит, ону тэҥэ чугас дьонуҥ эрэли саҕартылларынан кынаттыахтарын сөп. Бэринэр туһунан быстах санаа киирэр да буоллаҕына тулуй. Кыыс, түргэнник толкуйдууруҥ, түгэнтэн тэйбэккэ тута быһаарыныы ылынарыҥ ирдэнэр. Көмө көрдөһөргүн кыбыстыма, үлэҕэ-үөрэххэ сыһыаннаах атыылаһыы оҥорорго табыгастаах. Иэс ыларга үчүгэйэ суох күн. Ыйааһын. Атыттар саҥаларын чугастык ылыныма, киксэриигэ киирэн биэримэ. Муҥутуур үчүгэй киһи диэн суох, син биир дьон барыта итэҕэстээх, онтон эн кыйаханыма. Дьон тоҕуоруһа мустар сиргэр сылдьан сэргэхсийэ түс. Скорпион. Күүстээх үлэҕэ өрө көтөҕүллүүлээхтик ылсыаҥ, тулалыыр дьон эйигин өйдөөбөт даҕаны буоллахтарына иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Кэлин сөп санаалааххын билиэхтэрэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах суолталаах быһаарыныы бүгүн ылымматыҥ ордук. Охчут. Саҥа саҕахтары арыйар этиилэр киириэхтэрин сөп, дьону кытта судургутук уопсай тылы булар дьоҕуруҥ бүгүн улахан оруолу оонньуо. Быстыбыт ситимнэри сөргүтэр туһунан санаалар киириэхтэрэ. Чубуку. Искэр иитэ сылдьыбыт ыра санааҕын олоххо киллэрэргэ барсар күн үүннэ. Дьыалабыай кэпсэтиилэр үтүө түмүктэниэхтэрэ, сыыдам сырыылаах айантан бэйэҥ даҕаны дуоһуйуоҥ. Күрүлгэн. Болҕомтолоох буол уонна түмүк оҥосторго тиэтэйимэ. Мөккүөрдээх түгэҥҥэ мунаахсыйдаххына, киэҥ билиилээх-көрүүлээх киһи сүбэтин иһит. Улахан сэниэни ирдиир дьыалалара атын күҥҥэ көһөрөрүҥ быдан ордук буолуоҕа. Балыктар. Үпкүн-харчыгын суоттана ааҕына сырыт. Бүгүн элбэҕи эрэннэрэр тылларга итэҕэйбэтиҥ ордук. Сэргэх тэрээһиҥҥэ култуурунай сынньалаҥҥа сылдьан күннээҕи түбүктэртэн сынньана түс. Араас дьикти саҥа арыйыылары, оҥоһуулары биһиги тэттик сонуннартан истэбит. Ол курдук Филиппин коллеһын устудьуоннара экзаменнэрин анал бэргэһэ кэтэн туттараллар эбит. Бу бэргэһэ туохха көмөлөһөр диэн ыйытар эбит буоллаххытына, атын устудьуон үлэтин көрбөт туһугар оҕолор араас кыыллар төбөлөрүн бэйэлэрэ дизайннаан ойуулаан оҥостубуттар. Сылыктаан көрдөххө, хас биирдии устудьуон экзамеҥҥэ үөрэ-көтө кэлэр буолуохтаах, атын устудьуон хайдах ойуулаах кыыл төбөтүн оҥостон кэлэн бүгүн экзаменин туттарар эбитий диэн. Ил Дархаммыт Айсен Николаев Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин тутуутугар тутуута бара турарын көрдө иһиттэ, тутуу үлэтэ бириэмэтигэр бара турарын эппиэттиирин уонна Азия оҕолоро оонньуу саҕаланыыта фасада тиһэх көстүүтүн көрдөрүөҕэ диэн иһитиннэрдэ. Тутааччылар үлэ хаамыытын бытаардыбакка биир тыынынан үлэлээтэхтэринэ объект бириэмэтигэр үлэҕэ киирэр чинчилээҕин иһитиннэрдилэр. Орто дойду зоопарка аатырбыт үрүҥ эһэтэ Халымаана бэҕэһээ аан бастакытын уоллаах кыыһын дьаарбата таһаарда. Үлэһиттэр быһаарбыттарынан, эһэ оҕолоро ахсынньы төрдүс күнүгэр төрөөбүттэр, видеоҕа көстөрүнэн тыһыта ордук сытыы эбит, оттон атыыра арыый сэмэй курдук. Көрөргүт курдук наһаа үчүгэй кыракый оҕолорун Халымаана таһырдьа дьаарбата таһаарбыт. Баран Орто дойду зоопаркаҕа оҕолоргутугар көрдөрүөххүтүн сөп, баран күлэйдиэххитин сөп. Бу сайын Швецияҕа аһы дронунан дьиэҕэ тиэрдии үлэҕэ киирэрин иһитиннэрдилэр. Ол курдук аһы аны анал сигэ нөҥүө сакаастаатахха дрон чопчоломмут кэмҥэ аҕалан биэрэр, кини 12 километр кэриҥнээх сиргэ 4 киилэҕэ тиийэ аһы таһыан сөп. Аны аһы сакаастыырга биһиэхэ дьон массыынанан эрэ тиэрдибэккэ маннык били час пик диэн эттэххэ час пик бириэмэтигэр массыына пробкатыгар холобура пробкаҕа турбаккалар халлаанынан үөһэ көтөн эһиэхэ аскытын түргэнник чопчоламмыт бириэмэҕэ тиэрдэн биэриэхтэрин сөп буолар бырааһынньыккытыгар тэрэһэҥҥитигэр биллэн турар хойутаппакка астарын аскытын аҕалан биэрэллэр наһаа үчүгэй эбит аскыт сойуон иннинэ биллэн турар итиитинэ дьиэҕитигэр аҕалан тиэрдэллэр Күндү көрөөччүлэрбит, билэргит курдук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp-пытыгар сонуҥҥутун истиҥ илдьиккитин, эҕэрдэҕитин ыытыҥ, биһиги манна доргуччу быһа эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги быһа эфирбитигэр студияҕа ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар, ол курдук буолаары турар араас күрэстэр, ону тэҥэ буолбут күрэстэри биһиги эмиэ сырдатыахпыт. Бу буолаары турар күрэстэр тэрийээччилэрэ, кыттааччылара кэлэн биһиэхэ күрэстэрин туһунан сырдатыахтара, кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ биллэн турар хас бээтинсэ аайы кинигэ айар кинигэ кыһата биһиэхэ бу өрөбүллэргэ ханнык туох кинигэни ааҕыахпытын сөптөөҕүн уонна оттон билигин саамай бу дьон ааҕар кинигэтин кэлэн эйиэхэ кэпсиэхтэрэ уонна оттон биллэн турар бу НВК бу биэриини билигин көтүппүт буоллаххытына эбэтэр харсын өйүн көтүтэр буоллаххытына ютубка киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйук онтон хайаан даҕаны көрсүөхпүт Күндү көрөөччүлэрбит оҕолору сүрүн үөрэхтэрин таһынан эбии үөрэхтээһин үлэтэ эмиэ ыытыллар. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Юные якутяне республикатааҕы тирэх киин директорын солбуйааччыта Екатерина Сокольникова уонна Юные якутяне республикатааҕы тирэх киин методиһа Екатерина Соколь... Ой, Галина Колодезникова. Үтүө сарданан. Дьэрэ бу эбии үөрэхтээһин тэрилтэтин туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыннар. Үтүө сарданан убаастабыллаах Сахам сирин олохтоохторо биһиги тэрилтэбит үлэтин кылгастык сырдатар буоллахха эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин Саха сирин эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин тирэх киинэ буолабыт. Ол чэрчитинэн хүрбэттэн тахса региональнай, федеральнай проекттарынан үлэлэһэбит. Тирэх киин буоларбыт быһыытынан республикаҕа Арассыыйа таһымнаах элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Сүрүн хайысхабыт биһиги сүрүн биир хайысхабыт эбии үрэхтэһэн педагогтарын туохтарын таһаарыы таһымнарын таһаарыы буолар. Ол чэрчитинэн былырыын элбэх араас мероприятиялар буолбуттара. Бастатан туран Үөһээ Бүлүүгэ балтараа тыһыынча киһи кыттыылаах форум ыытыллыбыта эбии үөрэхтээһин үлэһиттэригэр. Бастакы үөрэҕирии спартакиадата уонна күһүн улахан үөрэҕирии фестиваля ыытыллыбыта. Отон өссө биир сыл аайы ыытыллар биһиги үөрэҕирии үлэһиттэрин таһымын таһаарарга сүрэҕим сылааһын оҕоҕо аныыбын күрэх буолар. Бу күрэх бүтүн Россиятааҕы күрэх республиканскай тэрээһинэ буолар түһүмэҕэ. 1998 сылтан ыытыллар. Бу түһүмэх элбэх чаҕылхай бастыҥ педагогтары түмэр уонна үлэлэрин үллэстэргэ, опыт атастаһарга табыгастаах тэрээһин буолар. Быйыл кэтэхтэн сүүмэрдиир түһүмэҕинэн түһүмэх түмүгүнэ түһүмэххэ бүһөн аҕыс кыттааччы кытынна араас улуустартан ол быһыгар хүрбэҕэс улуустан кытынна уонна үс саха үөрэҕириитин уонна билии министерствотын үс подведомственнай учреждениелара кыттыны Ол түһүмэхтэр түһүмэхтэринэн финалга төрдүн түөт финалист таҕыста. Бу түһүмэххэ кэтэхтэн көрүүгэ туох эбии үөрэҕири программаларын көрдүлэр уонна бэйэлэрин видеонан презентацияларын эксперттэр көрдүлэр. Онтон бу күрэспит муус устарга ыытыллар дии. Хас түһүмэхтээх буоларый? Бу тын этиллибитин курдук, муус устар 11-12 күннэригэр Дьокуускай куорат 13 нүөмэрдээх оскуолатыгар бу сүрэхпин оҕоҕо аныыбын диэн конкурс финальнай этаба ыытыллыаҕа. Манна бу этиллибитин курдук 4 финалист кэлэн кыттыыны ылыахтара. Кыттааччылар географиялара сүрдээх киэҥ. Ол курдук быйыл бу Таатта улууһуттан, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Хаҥаластан, Сунтаартан, холобура Мирнэй, Нерюнгри, Дьокуускай куораттартан кыттааччылар бааллар. Ол курдук биһиги уонна ыраах сытар улуустарбытыттан Кэбээйиттэн, Орто Халыматтан, Верхоянскайтан, Эбээн Бытантайтан эмиэ кыттааччылар кэлиэхтэрэ. Күрэхтэһии икки туурунан барар. Бастакы тууру бу муус устар 10 күнүгэр. Манна кини икки түһүмэхтээх. Манна педагогтар былырыҥыттан уратыта диэн аһаҕас занятие биэриэхтэрэ. Урут кинилэр аһаҕас мастер-класс ыытар этилэрэ. Холобура биһиэхэ күрэхпит аҕыс хайысханан быйыл барыаҕа. Холобура, дьиҥинэн былаан быһыытынан тоҕус хайысхата. Онно быйыл бу туристско-краеведческай хайысхаҕа кыттааччыларбыт суохтар. Оттон ол биричиинэтинэн биллэн туран бу хайысхаҕа биһиэхэ эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ аҕыйах уонна кадр боппуруоһа эмиэ турар. Так, ону таһынан оттон атын аҕыс хайысхаҕа ол иһигэр бу физкультурно-спортивнай, художественнай, естественно-научнай, социально-гуманитарнай, техническай көрүҥнэргэ кыттааччылар бааллар. Ону таһынан кэнники сылларга бу педагогический дебют, профессиональный дебют уонна оҕо доруобуйатын хааччахтыыр уонна инбэлииттэри кытта үлэлиир педагогтар туспа номинациянан киирсиэхтэрэ. Ону таһынан кэнники сылларга педагог, наставник диэн хайысха эбиллэн биэрбитэ. Ол көрүҥ эмиэ быйыл баар. Бу көрүҥҥэ педагогтар уруккутун курдук маастар-кылааһынан кыттыахтара. Иккис турга педагогтарбытыгар туох импровизация диэн курус буолуоҕа. Ол аата кинилэр бэриллибит темаҕа бэйэлэрэ команданан арахсаннар проект суруйан таһаарыахтара. Муус устар 11 иккис күнүгэр эмиэ икки түһүмэх ыытыллар. Манна бу түрдөн түөт педагогтан хас биирдии хайысхаҕа бастаабыт аҕыс номинант тахсыахтара. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта икки туурунан күрэхтэһиэхтэрэ. Бастакы тур манна педагогическое многоборье диэн ааттанар. Манна кинилэр педагогическай ситуацияларга, педагогическай задачаларга бэйэлэрин эппиэттэрин, бэйэлэрин көрүүлэрин биэриэхтэрэ. Уонна иккис түһүмэҕэ бу высшая лига диэн. Манна үөрэх уонна билим министрин кытта педагогическай дебат буолуоҕа. Кини биэрбит боппуруостарыгар уонна бэйэлэрин боппуруостарын биэриэхтэрин сөп, боппуруостарын төһө сөптөөхтүк туруоралларыгар, ол онно кинилэр жюри сыанатын ылыахтара. Сөп. Дьэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, онно бу тэрээһиҥҥит, күрэскит үрдүк таһымнаахтык аһыа диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин Мария уонна Иван Павловтар Сайдам ыалын туһунан сюжеты салгыы көрөбүт. Сайдам ыал Мария, Иван Павловтары билиһиннэрэр соруктаах Солоҕон нэһилиэгэр үлэлии кэллибит. Биһигини Мария Юрьевна олохтоох дьаһалтаҕа үөрэ көрүстэ. Хоспут манна кыргыттар олороллор. Мария билигин тугу үлэлии хамныгыджаҕыный? Мин былааны билигин ведущий специалист диэммин дьаһалтаҕа. Онно то бэйэм должностной эбээһинэстэрдээхпин. Ол онно буллаҕына то аныгы үйэ ирдэбилинэн хас биирдии дьаһалтаҕа кини үлэтин сырдатар туохтар каналлар уонна туохтар баар буолуохтаахтар дии. Тон социальнай сеттерге сеттерге сайт эгин диэбит курдук сырдатыы үлэтэ барыахтаах диэн. Аха, уонна буллаҕына тон туох проектный үлэни уонна миэхэ биэрбиттэрэ. Дьаһалта үлэтэ били бириэмэтэ туох баҕайы. Түүннэри да үлэлиэххин сөп. Хаһан баа өрөбүллэргэ даҕаны ити. Ыксаллаах кэм быһыымайгы үөскүүр, баһаар кэмэ буолар, халаан буолар. Онно түүннэри күнүстэри дьуһурствалыыгын, онуттан кэргэммэр махтанабын. Өрүү наар тон үөрэнэн хаалбыт быһылаах. Били олох урут уруккатта үлэлиир буоллаҕым дии. Ол иһин аны хүбэлиир игин оҕолорбун иһин көрсөн ас астаан Дьиэтин уотун дьаһайаан да. Көрсөрүм миэхэ холобура улахан көмө буолар диэн. Марияттан эн бэйэн бу күннээҕи үлэттэн, хамнастан хайдах ханньанаргын хөбүлүгүнүй? Ото мин как истинная шестерка нумерологияндан биле мегратыгын тириэдиибин. Осайнан творческой эбиппин диэххэ да. Оттон 2010 сыллаахха дылы илиибитинэн, илиибинэн оту маскарадтары тигэр этим. Онтон кэргэним иистэнэр массыына биэрбитэ. Ол иннинэ үтүлүктээх курдук ханана сылдьыбытым. Онтон билигин ол иистэнэр массыына ылбытым кэннэ арай үтүлүгү оһоҕо эбиппин. Не иистэнэрбин, ону маны айарбын, тутарбын, арааһа боруобалыырбын. Оҕо саас уопсайынан наһаа кылгас. Оҕо саас кинилэр оҕо саастарын уһата сатаан, кинилэр өйдүү саныы сылдьалларыгар элбэх түгэннэр үөскэтэ сатыыбыт, били үчүгэй дьоллоох, бэһиэлэй түгэннэри. Ол иһин төһө кыалларынан бэйэбит оҥостон тураммыт ойуурга таххаан уонна массыынаҕа эмиэ олороммут бары дьиэ кэргэнинэн күргүөмүнэн онно-манна баран онно уопсай бары бииргэ сылдьар түгэммитин элбэтэ сатыыбыт диэххэ сөп. Онно эмиэ үлэ буоллун, хынньалаҥ буоллун бартыгар тэҥҥэ сылдьа этибит. Окко ген олох кып-кыра киэрдэхтэртэ сылдьаллар. Оҕолорум кыра дьахтарыттан хотоҥҥо дьиаллар. Иккис кыыс өссө ынах ыаһар этэ. Это блин нара куоракка үлэлии бардаҕа дии. Уонна оттоһоллор сайынын. Кыргыттар да буоллар көмөлөһөн, паапаларыгар көмөлөһөн оттоһоллор постоянно. Үрүҥ отчуттар, чэ кыргыттарым үчүгэй отчуттар. Бэйэбит сүөһүлээхпит, бэйэбит үүттээхпит, эппит үүппүт барыта бэйэбит киэнэ. Онон арый семейный бюджетка үчүгэй. 65 буолар. Хаһаастаах ампаарбыт, хоспохпут буолар бу. Онуттан хаһан баҕар бу эрэнэр туохпут диэби курдук. Били уже туохтаах курдук буолаҕын. Анааҕар били тирэхтээх курдук буолаҕын. Илгэлээх эйгэлээх олоххо көхтөөх Павловтар дьиэ кэргэттэрэ саха ыалын сиэринэн үлэлээн-хамнаан, ынах сүөһүнү тутан, үс кыталык кыргыттарын уонна мурун бүөтэ уолларын бэйэлэрин үтүө холобурдарынан төлкөлөрүн түстүүллэр. Төрөөбүт төрүт түөлбэлэрэ сайдыытыгар күннэтэ санааларын, күүстэрин уураллар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа сандал саас саҕаланна. Быйылгы сандал сааспыт оҕолорго ананар ол курдук оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор күрэхтэрэ биллэриллэр. Манна кыра оҕо сахалыы саҥарарга үөрэнэригэр, өйүгэр түргэнник хатыырыгар, тутарыгар уонна оҕону сахалыы тылга эрчийэргэ сөптөөх хоһооннор буолуохтаахтар. Аҕыс строкаттан кырата суох буолуохтаах. Түмүккэ өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан кэлбит хоһооннору хомуйан кыра кинигэ тахсыаҕа, онон баҕар эн хоһоонун кинигэҕэ киириэ, күрэххэ кыттаргар үлэҕин ыыт. Салгыы биһик ырыаларыгар күрэххэ тылларын мелодиятын толкуйдаан ыытаҕыт, хайдах баҕарар ноталарга түһэрэн, эбэтэр музыкалаан, эбэтэр бэйэҕит да ыллаан ыытыаххытын сөп, соҕотох эбэтэр кыттыһан эмиэ ыллыаххытын сөп. Бастыҥ биһик ырыатын биллэн турар оҥорон таһаарыахпыт. Дьэ уонна бу күрэххэ биллэн турар музыкальнай клип күрэҕэ баар. Манна ким баҕар кыттыан сөп. Этэргэ дылы бэйэҕит фантазияҕыт хайаан да оҕолорго аналлаах оҕо ырыата буолуохтаах. Онтон бу күрэххэ үлэлэргитин толкуйдаан айан устан ыытаргытыгар бу кулун тутар сүүрбэ бэһис күнүттэн ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр дылы биллэриллэр. Онон биһиги почтабытыгар ыытаарын. Үтүө сарданан эфиргэ республика сонуннара. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар туһуламмыт үлэ дьаарбаҥката Дьокуускайга буолла. Манна киин куорат үөрэҕин кыһаларын бүтэрээри сылдьар устудьуоннар кэлэн үлэ ыйыталастылар. Дьаарбаҥкаҕа өрөспүүбүлүкэ улуустарыттан уонна Дьокуускайтан барыта уонтан тахса бөдөҥ тэрилтэ кытынна. Эти аһы дэлэтэр тэрилтэлэр ордук технологка, агрономҥа, зоотехникка наадыйалларын эттилэр. Устудьуоннар өссө билээбит вакансияларын үөрэтэн, тута дуогабар түһэрсэн, үөрэхтэрин бүтэрдилэр эрэ үлэлии барыахтарын сөп. Үлэһиттэр олох сүдүк тиийбэттэр. Технолог наада, бухгалтер наада, так, системный администратор наада. Оннотон, конечно, үөрэхтээх лабораннар наадалар. Саха Республикатын Минсельхоһун кытта договордаһаммыт, кинилэргэ молодой специалисттарга стипендия төлүүбүт. Олорор дьиэнэн, конечно, хааччыйбаппыт эрээри, кинилэргэ дьиэ булаллары көмөлөһөбүт уонна арендаларын игин манныгы бириэмэҕэ төлөһөбүт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа лабораториятын үлэһиттэрэ күҥҥэ ортотунан 500-тэн тахса биоматериалы чинчийэн ыарыы баарын-суоҕун быһаараллар. Ол иһигэр сыстыганнаах ыарыыны, искэни, сэллиги кытары чуолкайдыыллар. Онно аныгы оборудование көмөтө улахан диэн чинчийэр быраастар этэллэр. Чинчийии түмүгүнэн лаборатория үлэһиттэрэ кэлим систиэмэҕэ уган, быраастар ону көрөн киһи хайдах ыалдьыбытын быһаараллар. Онон бу тэрилтэ оҥорор үлэтэ сүрүн суолтаны ылар. Бүгүн былаана хлора биһи гепатит оҥорор күммүт, грипп оҥоробут уонна ковид анализтарын оҥоробут. Күҥҥэ ковид хлора билигин төрдүнтэн тахса анализ кэлэр, уонна хим биир уонтан тахсалыы положительнай биэрэбит. ОРВИ былаана ОРВИ уонна грипп оҥоробут өссө. ОРВИга билигин эмиэ сплеск буолла, хин элбэх тахсар. В основном риновирустар, метапневмовирус тахсар эмиэ. Өбүгэ оонньууларын тарҕатар Үрүҥ Уолан күрэхтэһии Нам түбэтигэр 19 төгүлүн ыытылынна. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһини иилээбит-саҕалаабыт киһинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Түбэ орто оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлээбит Петр Попов буолар. Кини бэйэтин кэмигэр Дыгын оонньууларын чаҕылхай бөҕөстөрүн иитэн таһаарбыта. Онтон ыла ситими быспакка бу күрэҕи Петр Петрович оҕолоро, биир дойдулаахтара сылын аайы тэрийэн ыыталлар. Талааннаах тренер сырдык кэриэһигэр анаммыт түһүлгэҕэ араас улуустан сүрбэкки уол кытынна. Кинилэр саха төрүт оонньуутун биэс көрүҥэр кииристилэр. Түмүккэ муҥутуур кыайыылааҕынан Чурапчы Төлөйүттэн онус кылаас үөрэнээччитэ Петр Попов таҕыста. Спорт Спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр бэһис спартакиадаҕа биатлоҥҥа эр дьон күрэхтэһиитигэр биир сөкүүндэ быһаарыылаах буолла. Алдан спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ, Амматтан төрүттээх Николай Максимов бастакы ытыытыгар сыалын барытын тапта. Туран эрэ ытыыга икки сыыһаны оҥордо. Онтон Алдантан Михаил Соснин төһө да сэттэ сыыһаны оҥордор, атаҕар күүстээх буолан Николайтан биир сөкүүндэнэн хаалла. Нерюнгриттан улахан дьоҥҥо Максим Бочкарев үһүстээтэ. Уолаттарга Александр Процук кыайда, дьахталларга Дьокуускайтан Анюта Попова биэтэккэ бастакынан киирдэ. Кыргыттарга сүрүн киирсии Чульмантан Регина Петрова уонна Ньурбаттан Августина Иванова икки ардыгар барда. Регина уон ытыыттан аҕыһын табан кыайыылаах таҕыста. Куһаҕан погодаларга сүүрэрбэ сөбүлүүн. Хадах диэхэ быдан тох везучий соҕус тох погода буолар. Итак, по трассе бүтэһик курукка ыараханыта. Киһим күстэх баай атаҕынан. Тохтан рубежтан тахарбар төрдөн үс күндэ кыайан иһэр этим. Үс километр иһигэр ол нихилэ. Төрдөн икки күндэ хайабыт. Кыайбыт. Итак, ходом онна мощь түнәтэ үлэлиэх наадалаах. Сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан тимир уустарын, төрүт үгэстэрин, ньымаларын сөргүтэр үгүс үлэ ыытыллар. Онон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Гражданскай килбиэн билиэх хаһаайына, Бочуот бэлиэтэ уордьан кавалера, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Василий Алексеев, Чап-Уус ассоциация бэрэссэдээтэлэ Егор Тумусов уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Айталина Мойтохонова Сахайта. Үтүө сарданар. Дьара бу бүгүҥҥүттэн саҕалаан чап уустара күрэспит саҕаланар. Ону тэҥэ Кэнтик нэһилиэгин күннэрэ Дьокуускай куоракка буолаллар. Ол туһунан дьэ бу Кэнтик нэһилиэгин туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатара баһаалыста. Дьэ бу куйаар ситимин көрөөччүлэргэ бараларыгар үтүө күн буоллун. Биһиги бу Дьокуускай куоракка Хайаахха Кэнтик нэһилиэгин 125 сылын көрсө юбилейное мероприятие бүгүнтэн саҕаланна. Бу Кэнтик нэһилиэгэ диэн хантан хаһан саҕаламмыт нэһилиэгэ уонна бу ылан көрдөххө 125 сыл диэн наһаа элбэҕэ суох курдук. Сорох нэһилиэктэр тэриллибиттэр буотун ыраатта. Нуучча кэлиэҕиттэн тэриллибит нэһилиэктэр кытта бааллар, улуустар кытта бааллар. Оттон Кэнтик нэһилиэгэ бу бэйэтин Кэнтиктэн ааттатыыта Симон Паллас кэй кыл уҥуоҕун тыһыынча 775 сылтан тиийэн барыаҕыттан ыла Россия улааннык биллэр. Петербург куоракка кумус камераҕа Кэнтиктэн булуллубут кэй кыл уҥуоҕа сытар онно. Ол көн баран бу Кэнтик диэн сир нолуок төлөөһүнүгэр эмиэ хаста да Кэнтик диэн аатынан төлүү сылдьыбыта. Ол көн баран Үөдүгэй диэн ааттанар аҕа ууһуттан Кэнтик нэһилиэгэ туһунан баран туһунан нэһилиэк буолбут кэмиттэн саҕалаан билигин биһиги 125 сылбытын туолан олоробут. Онно бу 1895 сыллаахха Всероссийская перепись диэн буолар. Дьэ бу перепись биһиэхэ саха дьонноругар улахан айдааны таһаарар. Аҕа уустарынан нолуок хомуйарга диэн буолар. Ону аҕа уустарын биһи дьоннорбут буатын ыраах баҕай сирдэри кытта хаһыынан ааҕаллар эбит. Ону үөдүгэйдэр диэҥҥэ биһиэннэрэ Үөһээ Бүлүүгэ бар үөдүгэйдэр бэйэ-бэйэбитигэр төлөһөрбүтүн таһынан Кэнтиккэ түөрт аҕа ууһа баар буолан хаалар. Биир аҕа ууһа Өргүөттэргэ төлүүр, биир аҕа ууһа Дьаархаттар Дьаархаттарга, Ньурба Дьаархаттарга төлүүллэр, Мэҥэ Хаҥалас, Первый Хаҥаластар, бу Дьөгүрдээх дьоннор Тараҕайдар, Мэчигирдэр иҥин барыта Первый Хаҥаластан олох төлүүр буолаллар. Онтон үөдүгэйдэр үөдүгэйдэргэ төлүү сырыттахтарына Хабырыыл Егоров диэн киһилэрэ нолуок төлөөтүлэр диэн мэйдэһэн кэбиһэр. Сирдэрин кэмэ 87 сыллаахтан бэриллибит сирдэрин балыйсыы бөҕө буолар. Ону 97 сыллаахха хайдах даҕаны нэһилиэк буолан олорор кыахтаах диэн Николай Иванов диэн улуус кулубатын сөбүлэһинэн Нестроев диэн суруксутта суруксуттаан Кэнтиги туһунан араарар туһунан ыйаахтаһар. Туруосту оҥороллор, онно бу Мойтохоонов Ыстапаан диэн Мойтохоон Айта уруута уонна Боччо кинээс диэннэр Кэнтик аатыттан суруйаллар. Боччо кинээс буолар, элбэх оҕолонор. Онтон ол кини аймахта ити Турантаевалааҥын диэн манна эмиэ бааллар. Сөп. Итинник буолан Кэнтик арахсыбытын туһунан кэпсээтэххэ итинник. Сирин иһин бу дьаһыыта өр кэмнэргэ барбыта. Ол кэлэн баран билиҥҥээҥи далы оннооҕор үөдүгэй кытта сирбитин былдьаһа олоробут. Холбоһуга арахсыы элбэх этэ. Антон бу чап уустара өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын күрэҕэр киирдэхпитинэ, дьэ ол туһунан сырдатар эми. Саҥа күнүнэн онтон бу чап уус күрэҕэ уонча сыллаахтан бу нэһилиэк таһымыгар тэриллэн баран бу баччаҕа дылы кэллэ сыл аайы ыытыллар күрэх туох бу туох тимир уһааран уонча сыллаахтан чэ күүскэ дьарыгырыы барбыта ол онтон хаҕалаан бу Кэнтик нэһилиэгэ дьаһалтабыт өйөөн улууспут өйөөн уонна бу билигин республикаҕа дылы өйөөн Ил Дархантан тиийэ өйөнөммүт бу баччаҕа дылы кэллибит туох тимир уһаарыытын хайдан иһэр туохха дылы бачча бүгүннэргэ дылы ол курдук бу туохха республикаҕа бу куоракка тиийэ кэлэн уһаарабыт хайыбыт уонна бу күрэх буоллаҕына республикаҕа куоракка хаҥа буолла бу Кэнтик 125 сылынан туохтаан имэстээн уонна бүгүҥҥү күрэххэ туга диэн туох болгуо тимирдэр эрэ кытталлар диэн. Ол аата хаха тимирдэрэ. Ол аата бу хаха тимириттэн оҥоһуллубут мал хахалыы оҥоһуллубут хомус, кыптыый, быһах уонна араас художественнай оҥоһуктар. Ол маннык республикаҕа куор күрэхтэһэр буолуохха дылы таһымҥа таххан эрэллэр диэн. Ону кэлэҥҥит көрүҥ. Куорат олохтоохторо. Куруһаала. Куруһаала. Бу күрэспитигэр хас саастарыттан кытталларый? Мандан буоллаҕына подростоктар диэн баар. Художественнай оҥоһук оҥоруохтаахтар. Тимиргитэ сыһыаннаах диэн конкурс баар уонна хаҥа хаҕылыыр уустар диэн эмиэ художественнай быһах кэргэннээх. Сөп. Онно ону таһынан профессиональнай туохтар эмиэ оҥороллор. Онно эмиэ туспа баар. Сөп, аха. Онтон бу күннэргэ тэрээһин бөҕө ыытыллаары турар. Бүгүҥҥэ таһакалаатыбыт. Бу билигин 10 чаастан, 11 чаастан чапустарын күрэҕэ куруһаалатын эргиэн кинигэр буолар. Онно дьэ бу араас улуустан кэлэннэр бу күрэххэ кыттыахтара. Бүгүн хассын бу атыы эргин эмиэ баар буолуоҕа чапустарын атыытын эргинэ. Ону таһынан биһиги кулун тутар отут күнүгэр уота хассын норуоттар доҕордуларын дьиэтигэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордуларын дьиэтигэр кэнтик талба талааннаахтарын айар киэһэтэ ыытыллыаҕа. Үс чаастан буоллаҕынан бу Кэнтик нэһилиэгин талба талааннаахтарын быыстапката буолуоҕа. Онтон түөрт чаастан оһуохай буолуоҕа. Кэнтик нэһилиэгин эдэр кэскиллээх оһуокайдьыттара оһуокай таһаарыахпыт. Ол кэнниттэн биэс чаастан дьэ айар түһүлгэбит тэриллиэҕэ. Ону таһынан чап уустарын түмэлин үлэһиттэрэ кэлэннэр бу нэһилиэнньэни кытта көрсүһүөхтэрэ, төрүччүлэрин, төрдүлэрин туһунан онно кэлэннэр ыйыталаһыахтарын сөп. Бу манна ону таһынан бу биһи талба талааннаахтарбыт айар түһүлгэлэригэр кэлэннэр дьэ саҥа ырыаны-тойугу сэҥээриэхпит, истиэхпит диэммин эрэннэрэбин. Онон дьэ бу куорат олохтоохторун бука барыларын ыҥырарбын көҥүллээн. Чэ махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Кэнтик нэһилиэгин уонна бу чап уустара күрэс туһунан билиннэрбиккитигэр билэн турар бу күрэскит үрдүк таһымнаахтык ааһарын туһугар баҕа санаабын этэбин. Оноттон күндү көрөөччүлэрбит Үөһээ Бүлүүттэн уонна Кэнтик нэһилиэгиттэн төрүттээх дьон бу күннэргэ Кэнтик нэһилиэгин күннэригэр баран кыттыыны ылын, көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Таатта Томпо улуустарын бочуоттаах олохтооҕо мелодист, баянист Николай Туласынов төрөөбүтэ 70 сылынан дойдутугар Тааттаҕа Ыллаа туой баяным үһүс республикатааҕы күрэх тэрилиннэ. Манна оҕолорго уонна саҕалааччы уонна идэтийбит оонньооччуларга үс гран-при олохтонно. Ол курдук Чөркөөх салалтата уонна Николай Николаевич уола уонна быраата туруорбут бириистэрин ыллылар, уһулуччу бастыҥ оҕо сүүрбэт тыһыынчанан бэлиэтэннэ, бастаабыт улахан дьон убаһа сертификатын туттулар. Баян тыаһа наһаа чугас, истиҥ уонна сылаас эйгэни үөскэтэн, Николай Тулааһынап аатыгар тэриллибит баянистар, гармонистар, аккордеонистар үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүлгэлэрэ үөрүү, өрө көтөҕүллүү долгунугар ааста. Өссө 2015 сылтан сэһэнэ-сэппэнэ саҕаламмыт, сырыы аайы кэҥээн-тэнийэн иһэр дьоро тэрээһин айар куттаахтар, баян ымыылаахтар биир кэтэһэр, кэтиир күрэхтэһиилэрэ. Ойуурдаах куобах охтубат дьонноох киһи тутайбат эбит диэни субу киэһэ наһаа үчүгэйдик өйдөөтүбүт. Сүүстэн тахса киһини түмпүт бу дьоһун түһүлгэ кэрэхсэтэр, сэҥээрдэр, ымманытар, иэтэр-куотар күүһэ сүҥкэн. Быыкаайык дьонтон саҕалаан идэтийбит, аат-суол суруммут баянистарга тиийэ кэлэн, биир ситимҥэ киирэн, сүрэхтэн тахсар тэтимтэн дьоллонор, музыкалыын суураллан хаалар ураты эйгэлэригэр сыстар көрөөччүгэ эмиэ чыҥха атын иэйиини үөскэтэр. Төһө даҕаны биир ырыа хаста даҕаны хатыламмытын үрдүгэр киһи олох сылайбакка наһаа үчүгэй олох ис дууһалыын сынньанан наһаа үчүгэй олох турукка киирэн бу бүгүҥҥү күрэс ааста. Норуот кини ырыатын, кини бу баянын тыгын сүрдээҕин суохтууллар уонна сүрдээҕин олох убайбытын сыана береллер эбит диэн мин биир бэйэм наһаа долгуйдум онон наһаа үөрдүм. Павлов Александр Иванович чуолаан этиэм этэ. Бу кини оҕолоро наһаа үчүгэйдик оонньууллар. Аны 5 сыллааҕыта кини үөрэппит оҕото Владимир Володя онно оҕолорго гран-прини ылбыта. Быйыл кэлэн олох икки төгүл улааппыт, уһаабыт диэххэ уонна олох сайдыбыт аҕай, олох инники кэскиллээх ыччат. Эмиэ 5 сыллааҕыта оччолорго быычыкаайык Леня Алексеев арааһа улахан күрэхтэһиигэ бастакы сүрэхтэниитигэр барыбытын соһутан үөрдэн турар. Александр Павлов кылааһыгар үөрэнэ киирэн, илиитин араарбакка байааныгар оонньоон, күүстээх үлэ уонна баҕа түмүгэр Леня быйыл оҕолорго гран-прины ылла. Николай Николаевич оҕолоро бииргэ төрөөбүттэрэ таптыыр киһилэрин аатыгар ыытар бу күрэхтэһиилэригэр сүрэхтэрин сылааһын, тапталларын, махталларын, туох баар уйаҕа сиийиилэрин анаан тэрийэллэр. Бу истиҥ эйгэ хас биирдии кыттааччыны ытыс үрдүгэр түһэрэн айхаллыы көрүстэ. Баян матыыбыгар кутуллар ырыаҕа көрөөччүлэр ханан эрэ Николай Тулааһынап оонньуутун, ырыатын дорҕоонун истэн ахтылҕан долгунугар уйдардылар. Бу биһи бары биир кэмҥэ учууталбыт бары бу Петр Алексеевичка Ивановка үөрэммиппит. Ону оҕо сылдьан буоллаҕына биһи саҕана туох да атын кружок иин диэн суох музыкальнай школа основном баар этэ. Ол музыкальная школа бу самай чулуу баянисты тураллар. Особенно Коля өссө ыллыыр этэ, олох наһаа үчүгэй ыллыыр этэ. Кэнники ити куоракка концертергэ көрөр этим. Коля таҕыстар эрэ ытыс тыаһа хабылла түһэр этэ. Или особенно Аркадий Алексеев ырыатын ыллаатаҕына. Оччоҕо миникистэн сэрэнэн, сүрэхпин хардатын аһыаҕын, бэйэҕэр эппэкикэ сэрэнэн, эйигин түүнүмүгэн аттыаҕын. Петр Алексеевич Иванов диэн була биһи булатык кырдьаҕас учууталлаахпыт. Кини була биһин хыл үллээбитэ. Кини биһин хыл Тааттатааҕы музыкальнай школага баян учуутал үллээбитэ. Онно мин киниттэн биирдэ ыйыппытым ээ. Самый способный ученик была бу хылларга ким этэй дии. Кини Туласынов Коля диэбитэ. Ньургуһун аты буолан нуоҕайа тиллэхпин таптаҥ иһин көрүөҥ дуо дьарбайа сылдьаҥҥын суох кэбис тапталым ньургуһун буолуоҕун. Хас биирдии кыттааччы таһым үрдээбитин тэрийии бастыҥын уонна көрөөччү истиҥин хайгыы, сөҕө махтайа бэлиэтээтэ. Маннык конкурс өтөрүнэн бу Саха сиригэр буола илик этэ. Тоҕо диэтэххэ манна ити адьас били аан дойдута конкурстар лауреаттар бааллар. Элбэхтэр хастар даҕаны. Особенный такой конкурс. Во-первых, здесь ну, очень много номинаций, категорий представлено. Во-первых, и наряду с самодеятельными, да, вот исполнителями профессионально. Это же очень здорово, когда объединяться, что вот у друг друга вот эта подпитка. Вот, и, ну, можно было, да, провести там конкурс отдельно, профессионально, отдельно. Это же интересно, это же всем интересно. И главное же, Ее Величество музыка. Да. Вот, и видно, что и зрители на таком подъеме вдохновенные, и сами исполнители стараются, и душу вкладывают, и сердце вкладывают. Это здорово. Любитель оонньооччуларга гран-прины Бүлүүттэн Иван Туласынов ылла. Онтон идэтийбит музыканнарга Владимир Боярскай уһуйуллааччыта, Киргизияттан анаан үөрэнэ кэлбит айылҕа маанылаабыт оҕото Мухаммед Артыкбаев уһулуччу бастыҥынан буолла. Кини аан бастаан 15 сааһыгар оонньоон, онно кутун туттаран, күн бүгүн Арктическай институт устудьуона. Передает вот кыргызскую эстетику, можно так сказать, и моментами передает вот дух кыргызский. Вот. Ытыс қабыллар тыыһа уҕараабакка барбыт таһыччы бастыҥ күрэхтэһии тэриитинэн, кыттааччыларынан, кими да матарбат маанылыыр бэлэҕинэн бу курдук өйгө-сүрэххэ хаалардыы тэрилиннэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү билиҥҥи чааска биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Үөһээ Халыма улууһуттан Арыылаах Аграх хайысхалаах орто оскуолатын үлэһиттэрэ Саха Республикатын бэчээт эйгэтин туйгуна Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Сардана Сивцева, Арыылаах Агро хайысхалаах орто оскуолатын дириэктэри агропрофильнай үлэҕэ солбуйааччыта Владимир Дьячков уонна Арыылаах агро хайысхалаах орто оскуолатын социальнай педагога Светлана Скрыбыкина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу быйыл агро хайысхалаах орто оскуолабыт 100 сылын бэлиэтиир. Ол курдук 2014 сыллаахха оскуолабыт 90 сылыгар Сардана Афанасьевна бу кинигэ хомуйан таһаарбыккыт. Дьэ манна бу оскуолабыт историятын сөргүтэн үөрэппит, көрбүт, истибит буолуохтааххыт. Ол туһунан биһиэхэ сырдатын эрэ уонна бу выпускниктарын тустарынан эмиэ. Үтүө күнүнэн бу маннык дневник учащихся с первого по десятый класс диэн тастаах маннык кинигэ тахсыбыта. Аха, тоҕо бу маннык тастаах, тоҕо маннык оҥоһулунна дневник курдук диэтэххитинэ, бу урукку кэмнэргэ архив иҥин умайан иҥин элбэх баҕайы бу материал суох буолан хаалбыт. Ол иһин буланы материалбыт тиийбэккэтин бу курдук ахтыылардаах оскуола туһунан кинигэ тахсыптаан бастакы. Бу манын биһи биир киэн туттар тумус киһибит Слепцов Петр Алексеевич, доктор филологических наук, ити 16 томнаах саха тылдьытын бу таҥан таҕаарарга салайан үлэни ыыппыт Институт гуманитарных исследований билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлиир тоҕон сааһын ааста. Ол кинини кытары иилээн саҕалаан бу үлэни ыыппыппыт. Аха, архивка элбэх баайтык үлэлээбиппит. Аха, ону буоллана туох диэн 19 үйэ бүтэһигэр бу Үөһэ Халыма билиҥҥи Үөһэ Халыма улууһа буолла дии. Ол саҕана Орто Халыма уонна Хорҕото Магаданскай уобалас. Аха, бу манна бу Арылаах сиригэр уотугар биир да үөрэхтээх киһи суох эбит. Бу таҥара суруксута Бережнов диэн киһи баар эбит. Бу дьону били суруйан тиһэр таҥара кинигэтигэр. Уонна буолан райисполком диэн били местный исполком киһитэ Сизых диэн киһи баар эбит. Эмиэ наһаа оннук элбэх улахан үөрэҕэ суох, малограмотнай соҕус, только ол үөрэҕэ суох эргэ үөрэхтээх диэн ааттаах буллаа дии. Аха, ону бу булан суол ааһар сирэ буолан, манан Мицкевич, Черскай иҥин курдук ити улахан сүдү дьоннор ааспыттар ити хонон өрөөн. Ону буолана бу кинээс олохтоох кинээс Туорахан диэн аха Илья Николаевич Бандеров ол кини били кинээс буолан иккис мээтис нэһилиэгэр олорор эбит ону үчүгэй дьиэлээх-уоттаах буолан бу дьон бары киниэхэ хонон өрөөн ааһаллар эбит ону кинилэри кытары кэпсэтэн көрөн-истэн баран туох оҥорбут мин оҕолор эмиэ үөрэтэр эбиппин диэн аха харандаас кинигэ тэтэрээт игин атлаһан аҕалан оскуола тэрийбит Онтон бу Хэбиэскэй былаас сүүрбэ төрдүс сылга дьэ кэлбитин кэнниттэн бу Халымаҕа дьэ оскуола тэриллибит. Ол онтон ааҕыллар 100 сыл диэн. А так 100 сыла буолбатах, өссө уһун. Өссө уһун буолаа дии. Аха. Сөп. Онтон быйыл бу 100 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Дьэ бу 100 сыллаах үбүлүөйгэ биллэн турар араас элбэх тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаахтар. Ол туһунан Владимир Владимирович сырдатар. Бу советскай былаастан бу оскуола бу билигин ылар даататабытыгар биһиэхэ ол хаҕана холкуоска, совхозка тыа оскуолалара эбэһээт тыаҕа сыһыаннаахтар. Онто приоритет ол булар булла тыа хаһаайыстыбата. Ол иһин булла ол хаҕаттан уже оҕолор оттуурга, оҕуруот олордорго көмөлөһөллөр этэ, совхозтарга, холкуостарга. Онтон тоҕус сыллардаахха уже барыта ыһылларын хаҕана биһиги оскуолабыт это оҕолор оттуур сирдэрин техническай базатын, трактордарын, гаражтарын барытын биһиги сохраняйдаан туран билигин де чөлбүтүгэр түстүбүт диэх көһөп. Ол буллаҕына маннык кылгастык эттэххинэ 2006 сыллаахха Василий Васильевич көҕүлээһининэн агропрофильнай статус ылбыппыт. Онтон 2013 сыллаахха кандидаты в республиканскую инновационную площадку ити теманна барбыппыт агропрофиль өттүнэн. Онтон 2016 сыллаахха республиканская инновационная площадка буолбуппут по теме социализация школьников на основе авторских проектов учителей. Онно булла ол киирэллэр быйаҥ, сылгы иитээһинэ, сүөһү иитээһинэ, косторезнай уһуйаан, оҕо туох агро агропрофильнай өттүнэн оҕолор билэ туох агрономия өттүнэн тугу олордорго. Хортуоппуй, хапыста итинник итинник туох рискованное земледелие иһиригэ. Онтон 2016 сыллаах ол рэп буолбуппут. Онтон 2016 сыллааҕы бу Светлана Евгеньевна кытта баран защитили, төттөрү подтвердили этот статус. Билигин булла биһиги атын туоха киирдибит, потому что финансовая өттүгэр бэт ыарахан. Например, юридическое лицо школы. Да. Сөп. Онтон 2025-кэ Россия кэккэтигэр киирбиппит, агрошколалар кэккэлэр. Сөп. Ол аам улахан этиибит. Аха, онтон бу агро хайысхалаах оскуола буоларын быһыытынан оҕолор итиэннэ учууталлар биллэн турар ситиһиилээх буолуохтаахтар. Аха, ситиһиибит диэн иһин элбэх биһиэхэ тойтахын биһи наһаа ыраах оскуолаҕа олоробут. Сөп ыраах ыраах баҕайыбыт, ыраах наһаа һырыыбыт ыараххан. Ону диэбэккэ биһиги бу оҕолор буоллунна республика кэлэн очно, заочно кыттыыга постоянно кытта олоробут. Сөп. Улахан кыттыыларбытын бэлиэтээтэххэ буоллаҕына, быйыл быһайын биэс учуутал Чурапчыга кэлэннэр Хүрбэ биэс оскуолаттан үһүс миэстэлээн барбыттара. Ярмарка сельская школа диэн сөп. Уонна былырыын директорбыт Александра Алексеевна топ в десятку лучших директоров киирбитэ. Владимир Владимирович буоллаҕына Бүлүүгэ баран кыттан учитель мужская профессия диэн кыайыылаах буолан кэлтэ. Бэйэбин эттэххэ буоллаҕына бу эмиэ очно кэлэммин, бу соцпедагогтар туохтарыгар кэлэммин эмиэ кыайыылаах буолан тахсыбыппыт. Сөп. Дьэ бүгүн бу баччараах улуустан кэлэн биэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онон бу оскуолаттан бу оскуола выпускниктарын, үөрэнээччилэрин, үөрэнээччилэрин эҕэрдэлиибит. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарда салаллыбытынан күндү эрэллээх көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибин. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэрии биэриитин салҕыыр. Ол курдук бүгүн кулун тутар 29 күнэ нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, ол эбэтэр чөл күн. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн чөл туруктаах, бигэ санаалаах көрсүн диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн нэдиэлэбит бүтэһик күнэ, онон өрөбүллэргитин былааннаан ханна күүлэйдииргитин, ханна бараргытын биллэн турар былаанныыр буолуохтааххыт. Оттон бу саас кэлбитинэн сибээстээн бары үксүгүт оттон айылҕаҕа тахсан сибиэһэй салгынынан тыынан баҕарар буолуохтаах, сибиэһэй салгынынан тыынын эти-хааны чэбдигирдин диэн сүбэлиибит. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ күммүт-дьылбыт хайдах туруктааҕын салгыы истэбит. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн сарсыарда 6 чааска биһиги иһитиннэрэбит. Киин улуустарга 14-18, Илин эҥэр 12-18, Соҕуруу улуустарга 17-18, Бүлүү бөлөх улуустарга 25-33, Өлүөнэ алын тардыытынан 120-125, Арҕаа улуустарга 130, Халыман дигир улуустарга 11-21, Дьааҥыга 28-37, Хотугулуу арҕаа улуустарга 27-33, оттон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сүһүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, онтон күнүһүн 10-14 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин даҕаны халлааммыт сүрдээх тымныы курдук, онон биллэн турар халыҥнык таҥна сылдьан, бэрдэһэҕитин кэтэһит дьон. Онтон Туймаадабыт хочотугар итиэннэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар туох саҥа сүрүн сонун баарын биһиги биир идэлээхтэрбит салгыыллар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Кулун тутар сүрбэ бэһис күнүттэн Ил Дархан граныгар кыттыан баҕалаах уопсастыбаннай түмсүүлэртэн сайаапканы ылан саҕалаатылар. Суругунан этиилэри социальнай барыллары One Click Якутия платформаҕа муус устар хүрбэ үһүс күнүгэр диэри туталлар. Уопсастыбаннай түмсүүлэри өйүүргэ президент фондатыттан киирбит үбү ааҕан туран 102 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үп ананна. Ону 16 араас хайысхаҕа үллэрэн бастыҥ бырайыактаахтар ылыахтара. Маныаха сүүмэрдээһиҥҥэ кыттарга кэккэ уларыйыы киирэн, 30 тыһыынчаҕа диэри нолуокка иэстээх уопсастыбаннай тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп. Заявка биэрбит, заявка бэрбиэркилэнэ турар кэмигэр биһиги миһин бир запрос ытабыт налоговойга онно иэстээх буолан хаалбыт буолаллар. Онон биир копейка иэстээх да буоллахтарына, онтон сылтаан холору былырын сүүстэн тахха общественная организация финальный этапка хатаан ааспатахтара. Билигин ити хааччах суох буолла. Ити ми үөрүүлээх сонун. Иккис улахан уларыйыбыттан биһиэхэ атын дойду интириэһин батыһар, атын дойду интириэһин рекламалыыр общественная организация буолуохтаах. Киин куоракка Россия ДОСААФ Саха сиринээҕи салаата уонна Анаабыр улууһа бииргэ үлэлээһиҥҥэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Ол иитинэн Анаабыр улууһугар үүнэр көлүөнэни патриотическай иитиигэ туһаайар сыаллаах салаа аһыллыаҕа. Улуус оҕолоро төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, бэриниилээх буолар араас тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Онон бииргэ үлэлэһии ордук суолталаах буолуо диэн улуус баһылыга Эдуард Платонов бэлиэтиир. Маны таһынан көрсүһүү иитинэн добровольческай уопсастыба музейыгар экскурсия буолла. Онно оҕо аймах билиитин-көрүүтүн кэҥэттэ. Инникитин да Саха сиригэр патриотическай иитии салаалара арыллыахтара. Бу эдэр ыччакка военно-патриотическое воспитание үлэ ыытарыгар бу үрдээх сүрүн вопрос болар. Ол иһин бу бүгүн кэлэммит толкуйданан хайан ити правительство көмөтүнэн администрация главы онна правительство ити тойонноро көмөлөһөннөр бүгүн соглашение баттаһабыт. Дьокуускайга оҕо дыбарыаһыгар ыччакка аналлаах регионнар икки ардыларынааҕы үһүс научнай ааҕыыны түмүктүүр дьоро тэрээһин буолла. Кыттааччылары аҕыс хайысханан наҕараадалаатылар, федеральнай таһымнаах дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үлэлээх оҕолорго диплом, грамота туттарда. Быйылгы түһүлгэҕэ оҕо аймах үксүн социальнай хайысхаҕа, чуолаан экология кыһалҕаларыгар сыһыаннаах үлэни көмүскээтэ. Спикердэр дистанционного зондирования земли хайысханы биһирээтилэр. Онно спутниктан уһуллубут кэтээн көрүү болҕомтону тарта. Вручается... Бу ааҕы уже үһүс үсүһүн өссө даҕаны ол неме ыытар этибит. Онно оҕолор була бу киэҥ саҥа хайысханы арыйаннар бу космос диэн этэргэ дылы халлааҥҥа возможность элбэх. Ону нуччалыы эттэххэ возможность элбэх. Ону арыйаллар була дии. Арыйалларыгар саамай сөптөөх бу маннык ааҕыы буолар диэн саныыбын. Онон өссө даҕаны хайдыахтара оҕолорбут. Оҕолорбут хайдыларын туһугар маннык үлэлиим хамсыбыт. Алмаастаах край киин куоратыгар Азия оҕолоро спорт оонньууларын уотун үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрүстүлэр. Уоту Мирнэй киин уулуссатынан оройуон 18 бастыҥ спортсмена, ону тэҥэ куорат уонна оройуон салайааччылара арыаллаан сүүрдүлэр. Кинилэр ортолоругар харбааһыҥҥа саамай эдэр спорт маастара Дарья Анохина баар. Кини төһө да эрчиллэ сылдьан эчэйдэр, эстафетаҕа кыттан күүстээх санааны көрдөрдө. Для меня быть факелоносцем – это большая гордость. Я горжусь тем, что я участвовала на играх «Дети Азии», а стать факелоносцем – это для меня то же самое, что попасть на мини-олимпиаду, там, где мне дадут огонь, и я буду одним из сильнейших спортсменов, который возьмет его в руки и пронесет. Я занимаюсь спортивным плаванием, занимаюсь на протяжении 9 лет. На «Детях Азии» я заняла четвертое место на дистанции 200 на спине и очень горжусь своим результатом. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүн бээтинсэн ким эрэ бүтэһик үлэтин үөрэҕин күнүгэр бараары минньигэстик аһын аһын тардан аһыы олорор буолуохтаах. Эһиэхэ баҕарабын минньигэстик аһыыргытыгар уонна аскыт иҥэмтиэлээх буоллун. Онтон хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаах уһуктаат биллэн турар күнүн былааннанар, онтон ыарырҕатар ыйытыктарыгар биллэн турар сулустар сүбэлэригэр наадыйар. Уйулҕаҕын, доруобуйаҕын көрүнэргэ уолдьаспыт. Чахчы элбэҕи оҥороруҥ ирдэнэр. Ол да буоллар туох баар күүскүн-уоххун барытын биир дьыалаҕа кутарыҥ үчүгэйэ суох. Сөбүлэҥ түһэрсэргэ ситиһии арыаллыыр диэн сулустар хой бэлиэлээхтэргэ сүбэлииллэр. Оҕус. Дьону тыл аҥарыттан өйдүүр дьоҕуруҥ сытыырхайан алтыһыыга бэртээхэй күн үүннэ. Торумнаабыккынааҕар элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Аймах-билэ дьоҥҥун кытта ситимҥин быһыма, кинилэр сүбэлэрин-амаларын ылынар мэһэйдиэ суоҕа. Игирэлэр, үлэҕэ тус сыһыаҥҥа көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыллаххына ыраахха диэри тиэрдиэҥ. Судаарыстыбаннай тэрилтэлэр өҥөлөрүнэн туһанарга кумааҕыны кытта үлэҕэ табыллыаҥ, дьыалаҕа барытыгар болҕомтолоох ылыс. Араак, Эйигин уонна чугас дьоҥҥун долгутар ыйытыылары бүгүн быһаарыаххын сөп. Урут торумнаабыккын толороргор, ону тэҥэ саҥа үлэҕэ ылсаргар сулустар өйбүллэригэр сууланыаҥ. Өр кэмҥэ алтыспатах доҕотторгун кытта көрсөн сэргэхсийиэххин сөп. Хахай. Ньоҕойдос, оччоҕо кыаллыбаты даҕаны кыайыаҥ. Илиигин түһэрэр кэмҥэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит, ону тэҥэ чугас дьонуҥ эрэли саҕартылларынан кынаттыахтарын сөп. Бэринэр туһунан быстах санаа киирэр да буоллаҕына тулуй. Кыыс. Түргэнник толкуйдууруҥ, түгэнтэн тэйбэккэ тута быһаарыныы ылынарыҥ ирдэнэр. Көмө көрдөһөргүн кыбыстыма, үлэҕэ-үөрэххэ сыһыаннаах атыылаһыы оҥорорго табыгастаах. Иэс ыларга үчүгэйэ суох күн. Ыйааһын. Атыттар саҥаларын чугастык ылыныма, киксэриигэ киирэн биэримэ. Муҥутуур үчүгэй киһи диэн суох, син биир дьон барыта итэҕэстээх, онтон эн кыйаханыма. Дьон тоҕуоруһа мустар сиргэр сылдьан сэргэхсийэ түс. Скорпион. Күүстээх үлэҕэ өрө көтөҕүллүүлээхтик ылсыаҥ, тулалыыр дьон эйигин өйдөөбөт даҕаны буоллахтарына иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Кэлин сөп санаалааххын билиэхтэрэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах суолталаах быһаарыныы бүгүн ылымматыҥ ордук. Охчут. Саҥа саҕахтары арыйар этиилэр киириэхтэрин сөп, дьону кытта судургутук уопсай тылы булар дьоҕуруҥ бүгүн улахан оруолу оонньуо. Быстыбыт ситимнэри сөргүтэр туһунан санаалар киириэхтэрэ. Чубуку. Искэр иитэ сылдьыбыт ыра санааҕын олоххо киллэрэргэ барсар күн үүннэ. Дьыалабыай кэпсэтиилэр үтүө түмүктэниэхтэрэ, сыыдам сырыылаах айантан бэйэҥ даҕаны дуоһуйуоҥ. Күрүлгэн. Болҕомтолоох буол уонна түмүк оҥосторго тиэтэйимэ. Мөккүөрдээх түгэҥҥэ мунаахсыйдаххына, киэҥ билиилээх-көрүүлээх киһи сүбэтин иһит. Улахан сэниэни ирдиир дьыалалара атын күҥҥэ көһөрөрүҥ быдан ордук буолуоҕа. Балыктар. Үпкүн-харчыгын суоттана ааҕына сырыт. Бүгүн элбэҕи эрэннэрэр тылларга итэҕэйбэтиҥ ордук. Сэргэх тэрээһиҥҥэ култуурунай сынньалаҥҥа сылдьан күннээҕи түбүктэртэн сынньана түс. Аан дойдуга буола турар араас саҥа арыйыылары, тутуулары, түгэннэри биһиги тэттик сонуннартан истэбит. Ол курдук Филиппин коллеһын устудьуоннара экзаменнэрин анал бэргэһэ кэтэн туттараллар эбит. Бу бэргэһэ туохха көмөлөһөр диэн ыйытар эбит буоллаххытына, экзамен кэмигэр атын устудьуон үлэтин көрбөт туһугар оҕолор араас кыыллар төбөлөрүн бэйэлэри дизайннаан ойуулаан оҥостубуттар. Мантан сылыктаан көрдөххө, хас биирдии устудьуон үөрэнээччи экзаменигэр биллэн турар үөрэ көтө кэлэр буолуохтаах. Бүгүн экзамеҥҥэ ким хайдах бэргэһэни, хайдах дизайннаан ойуулаан оҥостубутун көрөөрү-истээри, итиэннэ учууталлар эмиэ оҕолор хайдах фантазиялаахтарын көрөр буолуохтаахтар. Наһаа үчүгэй. Ил Дархаммыт Айсен Николаев Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин тутуута бара турарын көрдө-иһиттэ, тутуу үлэтэ бириэмэтигэр бара турарын уонна эппиэттиирин Азия оҕолоро оонньуу саҕаланыыта фасада тиһэх көстүүтүн көрдөрүөҕэ диэн иһитиннэрдэ. Тутааччылар үлэ хаамыытын бытаардыбакка биир тыынынан үлэлээтэхтэринэ объект бириэмэтигэр үлэҕэ киирэр чинчилээх диэн иһитиннэрэллэр. Орто дойду зоопарка аатырбыт үрүҥ эһэтэ Халымаана оҕолорун аан бастакытын Уоллаах кыһын дьаарбата таһаарда, үлэһиттэр быһаарбыттарынан эһэ оҕолоро ахсынньы төрдүс күнүгэр төрөөбүттэрэ. Онтон бу биһиги видеоҕа көрөрбүтүнэн тыһыта ордук сытыы курдук, оттон атыыра арыый сэмэй курдук. Күндү көрөөччүлэрбит Орто дойду зоопаркаҕа бу сандал сааспыт кэлбитинэн, халлааммыт сылыйбытынан баран күүлэйдээн бу халымаана оҕолорун кытта таһырдьа дьаарбайарын көрүҥ-истин, оҕолоргут биллэн турар көрөн үөрүөхтэрэ. Бу сайын Швецияҕа аһы дронунан тиэрдэр тиэрдии үлэҕэ киириэ диэн иһитиннэрэллэр. Аһы анал сигэ нөҥүө сакаастаатахха, дрон чопчуламмыт кэмҥэ аҕалан биэрэр. 12 километр кэриҥнээх сиргэ 4 киилэҕэ тиийэ аһы таһыан сөп. Наһаа үчүгэй эбит, оҕото бу сайын дьэ Швецияҕа саҥа арыйыы күүтүллэр, биһиэхэ хаһан кэлэрэ биллибэт, оттон баҕар эмиэ хаһан эмэ кэлиэҕэ диэн сылыктыыбыт. Наһаа үчүгэй бу пробка кэмигэр, час пик кэмигэр массыыналар өр айанныыр кэмнэригэр биллэн турар аһы сигэ нөҥүө сакаастыгын, оччоҕуна халлаанынан үөһэ пробката суох сиринэн эйиэхэ чопчуламмыт бириэмэҕэ аскын тиэрдэллэр. Онуттан биллэн турар 4 киилэҕэ дылы ыйааһыннаах аһы эһиэхэ аҕалан биэриэхтэрин сөп. Онуттан бу бырааһынньыктыыр кэмҥитигэр, тэрээһиҥҥитигэр биллэн турар Холобур, 4 чааска бырааһынньык буолар булаана 4 буолу уоҥҥа сакаастыгыт, оччоҕуна 4 буолу уоҥҥа бу чопчуламмыт бириэмэҕэ хойутаабакка эрэ бу пробката суох сиринэн эһиэхэ түргэнник аҕалар наһаа үчүгэй. Биллэн турар, биһиэхэ эмиэ хаһан эмитэ кэлиэҕэ, инник иннигинэн биһиги эмиэ туһаныахпыт диэн эрэнэ хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги WhatsApp нүөмэргэ эмиэ үлэлиибит, онон суруйан кэлээрин. Уус Алдан улууһун коллекция мунньар оҕолоро Мин дьиэ кэргэним оонньуурдара конкурска түмүстүлэр. Оҕолор бу күрэскэ сэбиэскэй кэмҥэ эһээлэрэ, эбээлэрэ итиэннэ төрөппүттэрэ оонньообут оонньуурдарын түмэн кытыннылар. Сэргэх тэрээһинтэн биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Быыстапка куонкурус улуустааҕы оҕо эбии үөрэхтээһинин киинигэр өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас Уус Алдаҥҥа бибилэтиэкэ тэриллибитэ 100 итиэннэ оройуон кэллиэксийэни түмээччилэрин түмсүүтэ баар буолбута 30 сылларыгар ананан ыытылынна. Куонкуруска барыта 20 оҕо кытынна. Заявка биэрбит оҕолорбут барылара кэллилэр. Уонна ровно бу 30 сыллааҕыта бу же дьиэҕэ уруккута Аартык диэн этэ. Онно бу биһи сүрэхтэниибит буолбута, онон наһаа символическай. 30 сылбытыгар дьэ манна бэйдэ ыччат кэлэн быыстапка көрдөрбүтүгэр биһи үрдээҕин үөрэбит. Биһи оттон бэйэбит былааммытынан былаанан 29-ка 30 сылбытын бэлиэтиэхтээхпит киэҥник, хоҥнук улуус иһигэр баар бары коллекционердарбытын мунньаммыт барыларын филиалларбытын барытын мунньаммыт оҥоруохтаахпыт. А так бүгүн була именно оҕолорго диэммит оҕо библиотекатын иһинэн ити тэриллэхпит дии. Онон буллаҕына онно улахан тэрээһиннэр бу саҕалана тураллар. Быыстапкаҕа чуолаан урукку кэм оонньуурдара чорбойон көстөллөр. Ким эбээтин, ийэтин, аҕатын оонньуурдарын чымадаанга уган илдьэ кэлбиттэр. Биэхэ бэйэбитигэр уруккуттан бааллара. Саалар паапа гиэннэрэ онтон үтүүк, суустук оннук ат маамалаах гиэннэрэ. Тимир Пистолеттен анньаан көрбүтүм. Бу маннык бу манныктарынан анньыар этибит. Аттаатыттарынан анньаабатахтар. Ордук болҕомтону Атласовтар дьиэ кэргэн быыстапкалара ылла. Ол курдук Урсун Атласов хос эбээтэ сиэнэ кыыһыгар бэлэхтээбит куукула оронноро бэрт үчүгэйдик харалла сылдьаллар. Эдьиийдэрим, эбээлэрим оонньуурдара. Бу кубиктар бааллар, ат баар. Кэллиэксийэ түмэри саҕалаан эрэр оҕолор кэккэлэригэр удьуор коллекционердар эмиэ бааллар эбит. Манна швейная машинка баар, счетчик, конструктор, араас журналлар, копилкалар, сумочка, өссө эбээм туох мунньар, кубалары мунньар. Киниэхэ тимир баар, тимир куба баар, мас куба баар, иһит куба баар, киниэхэ билигин коллекциятыгар оҕончука куба баар. Онтон мин кукла лол мунньабын. Кукла лолунан мин күрэххэ кыттыбытым, миэстэлэспитим. Миэхэ кукла лолтан сүрбэ оригинальный блин кукла баар. Быыстапкаҕа мустубут аҕам саастаах дьон бары даҕаны оҕо саас үтүө кэмнэрин ахтан аастахтара. Айаал Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Иһиккэ, таҥаска, суумкаҕа хайдах бэйэбит уруһуйбутун хаалларарбытын биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров оҥорбут матырыйаалыгар көрөбүт. Ойуулуур дьүһүннүүр ускуустубаны кытта дьон бары кыра сааһыттан ыкса ситимнээх. Айылҕа кэрэтин, дьыл кэмин уратытын, онтон да атыны кумааҕыга эрэ буолбакка билигин айар дьоҕур өрө күүрэн турар кэмигэр ханна баҕар уруһуйдуохтарын сөп. Айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ кэтэр таҥастарын-саптарын, иһиттэрин, күннээҕи олоххо туттар тэриллэрин араас дьэрэкээн ойууларынан өҥнөрүнэн киэргэтэллэр. Кырачаан барыта уруһуйдуур. Бу баар биир сүрүн өйүгэр-санаатыгар туох баарын үллэстэр ньымата. Онуоха төрөппүт сөптөөх условия тэрийэрэ ирдэнэр. Харандааһын постоянно көрө сылдьаҥҥыт тачыылкалаан, да уһуктаан, тугун уруһуйдарын үчүгэй баҕайытык оҕону хайҕаан, бу оҕо тугу эрэ уруһуйдаата, ол ата кини ис эйгэтин уруһуйдан таһаарар. Бу ис эйгэтин кини кыайан кэпсии үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Ис эйгэтин уруһуйдаан таһаардаҕына кини дьэ онтон астынар уонна онтугата хартыына буолан таххар. Онтугутун наһаа чудук рамкалааҥҥыт, чүөбатык ыйааҥҥыт, кимиэхэ эрэ ватсабынан ыытаҥҥыт, бу оҕоҕо хайҕал биэрдэххитинэ, оҕо уруһуйдуур дьоҕура баҕарыыта элбээн тахсар. Билигин эһиги иннигитигэр Айлика эко-суумкатын уруһуйдуоҕа. Бастаан Айлика, эко-суумканы уруһуйдуурга хайдах гынабытый? Биһиги бастаан бумаганы уурабыт. Олата эк туохпутугар эко-суумкабытыгар анныгар краска түспэтин диэммит кумааҕы уктубут. Манна Айлика тугу уруһуйдуоххун баҕараҕыный? Сардаана. Сардаана. Сардаанаҕын уруһуйдаан киирэн бараҕын сөп? Айылика суумкаҕа уруһуйун саҕалыан иннинэ ортотун булар уонна баҕарбытын ойуулаан саҕалыыр. Билигин бу Айсен туохха уруһуйдуугун Айсен? Мин футболкаҕа уруһуйдуубун. Футболкаҕа уруһуйдуур. Кини булаана бүгүн трафаретынан туохтуубут. Туттабыт. Ол ата бу бастаан биһи хайаабыппытый кумааҕыга уруһуйдаабыппыт уонна кырыйан бараммыт үрдүнэн билигин краска түһэриэхпит да. Бэлэмҥин да син? Бэлэммин. Маҥан өҥнөөх таҥаска уруһуй быдан ордук. Манна эмиэ гуашынан оҕо баҕарбытын уруһуйдуон сөп. Айсыын үлэтин түмүктээтэҕинэ кырааска кууруохтаах, ол кэнниттэн үрдүтүгэр таҥас нөҥүө өтүүктэнэр. Оччоҕуна кырааска сууйуллубат, өр сылдьар. Уонна билигин Айсаана тэриэлкэҕэ уруһуй түһэрэн көрдөрүөҕэ. Киниэхэ бу үлэҕэ куопуйалыыр кумааҕы наада буолар. Бу Айсаана булана бэйэтэ куобахтары уруһуйдаабыта. Бүгүн мин куобахтары уруһуйдуубун диэн. Ол куобахтарын билигин манна түһэрэн ылыахпыт. Мана эмиэ туттарыахха да скоһунан. Айсаана куобахтарын тэриэлкэҕэ түһэрэр, кырааскалыыр уонна эмиэ хатарар, хаппытын кэннэ анал лааҕынан сотор. Оччоҕо бу иһит ойуута үйэлээх буолар. Бу курдук олус кылгас кэм иһигэр араас малга оҕолор бэйэлэрин уруһуйдарын хааллардылар. Айылика бу киэргэппит суумкатын ийэтигэр бэлэхтиир. Айсын сайын дэриэбинэҕэ бу футболкатын кэппитинэн сүүрүөҕэ-көрүлүөҕэ. Оттон Айсаана иһитин дьиэтигэр саамай үрдүк миэстэҕэ киэргэл гынан ууруоҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Эбээн Бытантай Саккырыыр бөһүөлэгин үөрэнээччилэрэ бу күннэргэ Москваҕа ыытыллыбыт аан дойдутааҕы Планета искусств бэстибээлгэ акробатика күрэҕэр кыайыы үрдүк өрөгөйүн ситиһэн кэллилэр. Салайааччы Христина Стручкова икки бөлөҕүнэн уһуйаан уонна алын кылаас үөрэнээччилэрин кытыннарда. Крокуска буолбут дьулаан быһыынан куонкурус онлайн форманан ыытылынна. Валерия уонна Кэрэл оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ эбээннии Миргилан ол эбэтэр Сулустар диэн дуэт буолаллар. Кырачаан бэйэлэрэ имигэс хамнаныыларынан «Северное сияние» диэн салайааччылара акробатика элэмиэннээх туруоруутунан Москваҕа иккис степеннээх лауреат аатын сүктүлэр. Оттон Асикатаал ол эбэтэр Дьүкээбил диэн үөрэнээччилэр бөлөхтөрүгэр уопсайа 13 кыыс дьарыктанар. Аан дойдутааҕы Планета искусств оҕо бэстибээлигэр акробатика элэмиэннээх нүөмэрдэринэн бастакы степеннээх лауреат аатын ылан, диплом, кубок тутуурдаах кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар төнүннүлэр. Эбээн Бытантайскай улуустан кэлбитим. Москваҕа аан маҥнайгы гыныртын. Москва куоракка. Хайдах куорат дии санаатын, ханна-ханна сырыттыгыт? Москвариумҥа, Красная Площадька, Улахан город. Сөбүлээтим. Оҕолор улахан сыанаҕа кыттыахтаах эрэ күннэрин иннинэ дойду тэбэр сүрэҕэр Крокуска дьулаан быһылаан тахсан бэстибээл онлайн-форманан ыытылынна. Салайааччы Христина Стручкова итиэннэ төрөппүттэр түргэн быһаарыыны ылынан, оҕолору түспүт гостиницаларын иһигэр видеоҕа уста охсон бэстибээлгэ кытыннардылар. Би бу гостиница бататтыттан үрдээх чугас буолбут эбит. Из новости иһиттэххэ 12 километрды, 19 километрды. Ол гынан бара ол аккачыкаланан, түннүгүнэн да онон манан Ити новостери көрбүтүм биир бэйэм, наһаа оннук бастаабынан иһин наһаа туохтаабатаҕым, наһаа үрдээх долгуйбутум. Миэхэ бу руководительгэ эмиэ наһаа үрдээх ыарахан кэм ааста. Наһаа элбэх оҕо, элбэх баайа төрөппүт, аны ол эбээ Аматантайтан, Сакырыыттан элбэх баайа төрөппүт оҕолорун эрэнэн ыыппыттар эйэнтэн сүрдээх ыарахан буолан ааспыта. Ону би ол диэбэхпит, диэбэххэ эбит эрэ хоту кыргыттара, хоһуун кыргыттара буоламмыт, төрөппүттэрбитинэн үбэлэһэммит, ол били международный фестивальбыт руководитель бузубаннаата. Барыта отмена буолла, ол иһин буллаана айлаайын кыттааччы. Ону буллаана туох сиэтэ. Айлаайын кыттар була урукку биидии атыытын дьэ. Но би токуйдаан көрдүбүт, Улахан да онну хуох эбит. Биһи билигин бу оҕолор улаханнык кытта илик булактар ханда даан оле. Биһиги хайыы да эбиппит диэммит. Осенан оҕолорго да үчүгэй буоллун. Ол иһин туох туохайын диэммит. Устуохайын биидиэн гостиница диэн буолла. Онто төрөппүттэрбит кытта хүбэлэһэммит, оҕолорбутун киэргэтэн, кэнсиэр курдук дьэ бэлэмнээн, дьэ ыллаайын устан ыыттыбыт. Эбээнэр бутантай улуунан аттапатах була бүтүн республика республикабыт чэйин көмүскээтэх дьэ ол иһин бу барыбыт ситиһиитэ буолар. Оҕолор Христина Стручкова салайыытынан акробатикаҕа уһуйаан саҕаттан 4-5 саастарыттан дьарыктаналлар. Ыраах айан проеһын биэс төрөппүт бэйэлэрэ ойуунан оҕолору Москваҕа арыаллыы сырыттылар. Оҕолор кыратык саһайдылар баһалаах метроттан барыта ыксал, куттал диэби курдук бар иккилиоҕон ровно төрөппүттэр ровно буолан барбыппыт эбит диэтибит, потому что бар иккилиоҕон иһиэтэн баран сылдьабыт диэбит курдук эппиэтинэстээх видеоны үллэстибиппит, бэйэбит оҕолорбут онно. Биһиги бастаан Арсений Иннокентьевна эппитигэр ныртык долгуйаммыт, үөрэммит, поддержкалааммыт, олох бассабыт диэммит, бэйэбит хайаммыт, уйунаммыт диэбит курдук баран кэллибит, бу биэс төрөппүт. Улахан махталбытын тиэрдиэтибит руководительбытыгар, тренербытыгар Христина Иннокентьевна мандык оҕолору хайыннарар диэн кини борбосхо үлэлиир олох биһиги оҕолорбут оҕолор эрэ тустарыгар диэн били сакка хайыннара сылдьыбыт оҕолорун өссө дальше оскуола кэнниттэн дьарыктыыр киһи суох ол иһин дьэммит улууспут главатыгар уонна түгэһиир местный администрация главатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Оҕолор улахан күрэххэ бу иккис кыттыылара буолар. Ааспыт сыл Дьокуускайга ыытыллыбыт Бриллиантовый нотки күрэҕэр кытта кэлбиттэр эрээри, карантин буолан хаалан, заочно кыттыбыттар эбит. Бу сырыыга Москваҕа онлайн форманан барда. Онон туох барыта үстээх дииллэринии, оҕолор саамай улахан баҕа санаалара улахан сыанаҕа тахсыы буолар. Кэлэр сырыыга хоту дойду хоһуун оҕолорун улахан сыанаҕа көрсүөххэ диэри диэн алгыс тылбытын аныаҕыҥ. Дая Барашкова, Вячеслав Борисов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка кэлбит истиҥ эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэбин. Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕар олорор табаарыспытын Мохначевскай Владимир Ильиһи өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны дьиэ кэргэниҥ тапталыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу. 1980 сыллаахха Өлүөхүмэ техникумугар бииргэ үөрэммит табаарыстарыҥ эҕэрдэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит 894 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp эҕэрдэҕитин, сонуҥҥутун, илдьиккитин ыытыаххытын сөп биһиги доргуччу быһа эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин кылгас угуйу кэнниттэн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиэҕэ кини айар кинигэ кыһатын үлэһитэ кэлэн кинигэлэр тустарынан кэпсиэҕэ ону тэҥэ биһиги биэриибит бүтэһигэр саҥа ырыаны сүрэхтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит харыста сири халбарыйбакка биһигинниин бииргэ буолун, биэриибит түмүктэнэрэ сүрдээх кыра хаалла, аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Онон бу биэриибит түмүгэр баар ыалдьыттары итиэннэ сюжеттары көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин кылгас угуйук, онтон хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө сарданан эфиргэ республика сонуннара. Тыа хаһайыстыбатын салаатыгар туһуламмыт үлэ дьаарбаҥката Дьокуускайга буолла. Манна киин куорат үөрэҕин кыһаларын бүтэрээри сылдьар устудьуоннар кэлэн үлэ ыйыталастылар. Дьаарбаҥкаҕа өрөспүүбүлүкэ улуустарыттан уонна Дьокуускайтан барыта уонтан тахса бөдөҥ тэрилтэ кытынна. Эти аһы дэлэтэр тэрилтэлэр ордук технологка, агрономҥа, зоотехникка наадыйалларын эттилэр. Устудьуоннар өссө билээбит вакансияларын үөрэтэн, тута дуогабар түһэрсэн, үөрэхтэрин бүтэрдилэр эрэ үлэлии барыахтарын сөп. Үлэһиттэр олох сүдүк тиийбэттэр. Технолог наада, бухгалтер наада, так, системный администратор наада. Оннотон, конечно, үөрэхтээх лабораннар наадалар. Саха Республикатын Минсельхоһун кытта договордаһаммыт, кинилэргэ молодой специалистарга стипендия төлүүбүт. Олорор дьиэнэн, конечно, хааччыйбаппыт эрээри, кинилэргэ дьиэ булаллары көмөлөһөбүт уонна арендаларын игин манныгы бириэмэҕэ төлөһөбүт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа лабораториятын үлэһиттэрэ күҥҥэ ортотунан 500-тэн тахса биоматериалы чинчийэн ыарыы баарын-суоҕун быһаараллар. Ол иһигэр сыстыганнаах ыарыыны, искэни, сэллиги кытары чуолкайдыыллар. Онно аныгы оборудование көмөтө улахан диэн чинчийэр быраастар этэллэр. Чинчийии түмүгүнэн лаборатория үлэһиттэрэ кэлим систиэмэҕэ уган, быраастар ону көрөн киһи хайдах ыалдьыбытын быһаараллар. Онон бу тэрилтэ оҥорор үлэтэ сүрүн суолтаны ылар. Бүгүн былаана хлора биһи гепатит оҥорор күммүт, грипп оҥоробут уонна ковид анализтарын оҥоробут. Күҥҥэ ковид хлора билигин төрдүнтэн тахса анализ кэлэр, уонна хим биир уонтан тахсалыы положительнай биэрэбит. ОРВИ былаана ОРВИ онно грипп оҥоробут өссө. ОРВИга билигин эмиэ сплеск буолла, иһин элбэх тахсар. В основном риновирустар, метапневмовирус тахсар эмиэ. Өбүгэ оонньууларын тарҕатар Үрүҥ Уолан күрэхтэһии Нам түбэтигэр 19 төгүлүн ыытылынна. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһини иилээбит-саҕалаабыт киһинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Түбэ орто оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлээбит Петр Попов буолар. Кини бэйэтин кэмигэр Дыгын оонньууларын чаҕылхай бөҕөстөрүн иитэн таһаарбыта. Онтон ыла ситими быспакка бу күрэҕи Петр Петрович оҕолоро, биир дойдулаахтара сылын аайы тэрийэн ыыталлар. Талааннаах тренер сырдык кэриэһигэр анаммыт түһүлгэҕэ араас улуустан сүрбэкки уол кытынна. Кинилэр саха төрүт оонньуутун биэс көрүҥэр кииристилэр. Түмүккэ муҥутуур кыайыылааҕынан Чурапчы Төлөйүттэн онус кылаас үөрэнээччитэ Петр Попов таҕыста. Спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр бэһис спартакиадаҕа биатлоҥҥа эр дьон күрэхтэһиитигэр биир сөкүүндэ быһаарыылаах буолла. Алдан спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ, Амматтан төрүттээх Николай Максимов бастакы ытыытыгар сыалын барытын тапта. Туран эрэ ытыыга икки сыыһаны оҥордо. Онтон Алдантан Михаил Соснин төһө да сэттэ сыыһаны оҥордор, атаҕар күүстээх буолан Николайтан биир сөкүүндэнэн хаалла. Нерюнгриттан улахан дьоҥҥо Максим Бочкарев үһүстээтэ. Уолаттарга Александр Процук кыайда, дьахталларга Дьокуускайтан Анюта Попова биэтэккэ бастакынан киирдэ. Кыргыттарга сүрүн киирсии Чульмантан Регина Петрова уонна Ньурбаттан Августина Иванова икки ардыгар барда. Регина уон ытыыттан аҕыһын табан кыайыылаах таҕыста. Куһаҕан погодаларга сүүрэрбин сөбүлүүбүн. Хадах диэхэ быдан туох везучий соҕус туох погода буолар. Итак, по трассе бүтэһик курукка ыарахан этэ. Киһим күстээх баайы атаҕынан. Туохтан рубежтан тахарбар төрдөн үс күндэ кыайан иһэр этим. Үс километр иһигэр ол нихилэ. Төрдөн икки күндэ хайабыт. Кыайбыт. Итак, ходом онна мощь түнәтэ үлэлиэх наадалаах. Сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Бу өрөбүллэргэ, үүнээри турар өрөбүллэргэ күндү көрөөччүлэрбит элбэх кинигэтэ ааҕын, хаһыатта ааҕан билигитин хаҥатын диэн ыҥырабыт. Уонна бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева. Үтүө сарсарданан. Үтүө сарданан. Дьэрэ, бүгүн биһиэхэ бу ааҕар рубрикабытыгар ханнык туох кинигэлэри аҕаллын? Биллэн турар, бүгүн саҥа кинигэлэри аҕаллым уонна акциям туһунан кэпсиэхпин баҕарабын, манна ханнык кинигэлэр кытталларын. Бастаан саҥа таһаарыыларбыттан саҕалыым. Ол курдук биһиэхэ бу нэдиэлэҕиттэн үс саҥа тахсыы диэххэ кэллэ. Манна то көрөргө курдук кинигэ эрэ буолбакка, сувенирдар эмиэ бааллар. Бастакы таһаарым туһунан кэпсээтэхпинэ, бу Саха уһуйаана диэн сиэриэнэн, Саха уһуйаана диэн биһиэхэ опциянан 2017 сыллаахтан баар серия. Бу иһинэн наһаа элбэх таһаарыы тахсыбыта. Бу уһуйааннарга уонна оҕолорго уһуйаан иитээччилэригэр уонна оҕолорго анаммыт таһаарыылар буолаллар. Бу туһалаах историялар уонна хоһооннор диэҥҥэ нууччалыы, сахалыы тылынан историялар, кэпсээннэр уонна хоһооннор киирдилэр. Уратыта диэн манна уһуйаан иитээччилэрэ бэйэлэрэ айбыт айымньылара киирдилэр. Ол иһин олус интэриэһинэй уонна ис хоһоонунан көрдөххө оҕону үтүөнү, үтүөнү, мөкүнү араара үөрэнэригэр олус болҕомто ууруллар уонна оҕо кэпсиир дьоҕурун сайыннарыы отон биллэн турар манна сайдар киирэр задача быһыытынан диэн. То иһин көрдөххө манна тон цветной буолбатах эрээри бу улахан киһи оҕоҕо кэпсииригэр анаммыт таһаарыы буолар. Ону таһынан биһиэхэ саха ыалын сиэрэ туома диэн биһиэхэ бестселлер буолбут кинигэбит хос тахсыыта кэллэ. Бу кинигэ тахсан наһаа түргэнник атыланан бүппүтэ, дьон олус сэҥээрбитэ. Манна айыылар, иччилэр, алгыстар, сиэрдэр, туомнар, үгэстэр киирэ сылдьаллар. Маны Афанасий Федоров оҥорон хомуйан таһаарда диэххэ сөп. Уонна бу кинигэни үрдээх элбэх киһи ыйытар, онон иһитиннэрэбит бу кинигэ өссө атыга кэллэ диэммит. Ону таһынан бу холумтан диэн биһиэхэ сувенир кэллэ. Бу холумтан төкөннөрү киэргэлэрэ буолбакка, саха ыалыгар барытыгар туһалаах мал дии саныыбыт. Манна оттон тис көрөгү курдук сиэллээх, ити сиэлитинне угаҥҥыт, дьиҥнээхтии уматаҥҥыт, аалуоккутун кытары кэпсэтиэххитин, алгыаххытын сөп. Онон кэлэр нэдиэлэҕэ биһиэхэ хас сыл буоларын тухары буоларын курдук мустар икки күнүгэр оҕо кинигэтин күнэ диэн баар үһү. Ганс Христиан Андерсон бу күн төрөөбүт күнэ. Онно аан дойдурдунан оҕо кинигэтин туһун кинигэтигэр бырааһынньык буолар. Ол онно анааммыт биһиги неделя детской книги, оҕо кинигэтин нэдиэлэтэ диэн акция биллэрэбит. Бу неделяҕа биһиэхэ 155 көрүҥ кинигэ оҕоҕо уонна ыччакка анаммыт кинигэҕэ улахан чэпчэтии буолуоҕа. Мөһөөх, мөһөөх биһөн, икки мөһөөх холкуобайга бу курдук үчүгэй кинигэлэри ылыаххыт диэн. Манна мин хорҕон илдьэ кэллим, биллэн турар. Бу Күлчээни диэн бу наһаа үчүгэй. Бу маннык кинигэни оҕо сылдьан киһи наһаа сөбүлээччи дии. Ол биир эрэ мөһөххө маннык кинигэлэри ылыаххытын сөп холобура. Аха. Ону таһынан оҕолорго диэн бу Лев Толстой айымньыларын сахалыы тылбаастаан таах бу ойуулаах наһаа үчүгэй кинигэ эмиэ олох чэпчэки ыһыннан баар буолуоҕа сөп. Ону таһынан бу остуоруйа эрэ буолбакка маннык оҕону сайыннарар кинигэ эмиэ наһаа элбэх баар. Манна буоллаҕына тылчаан оонньуулара диэн холобура бу оҕо билигин саҥатыттан мөлтөөтө диэн бара этэллэр дии. Хатан саҥарбат. Ону бу манна дорҕооннору хайдах саҥара үөрэтэргэ диэн кинигэни көрдөрүөхпүн баҕарабын. Манна биһиэхэ билигин кинигэлэрбитигэр үрдээх үчүгэй саҥа технологиялар бааллар. Холобура бу QR кодунан киирдэхпинэ манна дьарыктар тута көстөллөр. Холобура маны видеонан бу дьарыгы оҕоҕо хайдах оҥотторору үрдээх үчүгэйдик көрдөрөллөр. Сөп. Маннык курдук QR кодунан киирэр дьарыктар эрэ буолбакка араас барытын угуохха сөп. Өйдөнөр дии. Холобура бу книга юного политика диэн кинигэҕэ бу энциклопедия буолар сөп. Бүтэһигэр музейдар бааллар, Саха сирин музейдара. Бу музейдарга эмиэ QR кодунан киирэбит. Маны көрдөрбөппүн, атластахпына көрүөххүт. Наһаа үчүгүйдүк музей иһэ барыта көстөр. Аха, маны үрдээҕин дьон сиҥээрэр, ону билбэттэр буо дьоннор дии. Ону атлааччыларбыт кэпсээтэхтэринэ, онно мин бу кэпсээбиппин көрөн дьон ылыахтара диэммин, бу кинигэ эмиэ мөһөх рокковой буолуоҕа. Ол аата оҕолор итинэн кирэннэр түмэлгэ экскурсия курдук көрөллөр. Наһаа үчүгэй. Бу саха оҕотун бастыҥ кинигэтэ эмиэ бу акцияҕа кыттар. Бу кинигэ эмиэ биһи бестселлербыт. Манна норуот оҕону иитэр-үөрэтэр ньымалара ыйдарынан арахсан киирдилэр. Сөп. Ону таһынан бу кинигэ эрэ буолбакка портфолио баар. Оҕо уһуйаан оҕотун портфолиота диэн бары билэллэр дии. Оҕо иститиһин бартын манна түмэн. Уонна подпольная книга домовых бу кинигэ эрэ буолбакка нууччалыы кинигэ биһиги кыһабытыгар эмиэ элбэх баар оҕоҕо анаммыт. Манна бу подпольная книга диэн илдьэ кэллим. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэ лучшая полиграфия, лучшее оформление диэн номинацияҕа Россия үрдүнэн кыайыылаах буола сылдьыбыта. Аны холобура көрөргө курдук ойуута наһаа үчүгэй. Интэриэһинэй баай уруһуйдардаах эбит. Бу маны холобура саха сиригэр таххыбыт кинигэ да диэн киһи толкуйдаабат курдукчи. Биһиги кыһабытыгар таххыбыт кинигэ бу. Онно оҕолор маннаһаа сэҥээрэллэр, хайаан да көрдөхтөрүнэ ылаллар. Уонна манна домовойдор тустарынан дьэ кинилэр араас ааттаахтар эбит, төрөөбүт сыллаахтар эбит. Кинилэр тугу гыналлара эйин барыта хорулла сылдьар. Бу кинигэ эмиэ бары оһоҕо кимэһэ хокковой буолуоҕа. Онон дьэ барыгытын биһи айар кинигэ кыһатын бары маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Улуустарга, куоракка, улуустарга биһиги аҕыс улууска маҕаһыыннардаахпыт. Онно кэлэҥҥи дьэ бу сарсыҥҥаттан саҕаланан муус устар сэттэ күнүгэр диэри кэлэн кыттын. Оны таһынан Бүчүк плюс диэн маҕаһыыммытыгар экскурсиялар буолуохтара уонна мастер-класстар буолуохтара. Бу араас улуустарга баар филиалларгытыгар бу акция эмиэ үлэлиир буоллаҕа дии? Акция эмиэ үлэлиир. Үлэлиир. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу акцияҕа кыттыыны ылыаххытын сөп. Муус устар, эпиппит курдук муус устар иккис күнүттэн сэттис күнүгэр диэри. Кулун тутар 30 күнүттэн. Кулун тутар 30 күнүттэн муус устар сэттис күнүгэр диэри акция ыытыллар. Ол эбэтэр бу оҕоҕо аналлаах араас кинигэлэр чэпчэки сыанаҕа атыыланыахтара. Ол эбэтэр биир мөһөөх, икки мөһөөх солкуобайга баран атылыаххытын сөп. Бу куорат эрэ айар киинигэр буолбакка, араас улуустарыгар баар филиалларыттан эмиэ атылыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу өрөбүллэргэ биллэн турар ааҕын, ону тэҥэ ханна эрэ сынньана, өрүү барар буоллаххытына, ыалдьыттыы барар буоллаххытына, дьоҥҥо биллэн турар кэһиилээх бараҕыт. Сахалыы кинигэ атылаһан тиийдэххитинэ, бу ыалгыт наһаа үөрүөхтэрэ. Оннуттан бу айар кинигэ кыһатыгар кинигэ эрэ буолбакка, араас бу көрөргүт курдук оҥоһуктар эмиэ атыланаллар. Өссө бу кэтэн олорорун курдук футболкалар, таҥастар, сумкалар, ручкалар кытары атыланаллар. Ону тэҥэ өссө бу холумтан диэн ааттаах саҥа таһаарыы буолар диэ. Сөп. Ол курдук сүрдээх интэриэһинэй, инник курдук сээкэйдэри атылаһан бэйэҕитигэр эмиэ бэлэх оҥостуоххутун сөп. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа сандал саас саҕаланна, онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Быйылгы сандал сааспыт оҕолорго ананар, ол курдук оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор күрэхтэрэ биллэриллэр. Манна оҕо сахалыы саҥарарга үөрэнэригэр, оҕону сахалыы тылга эрчийэргэ сөптөөх хоһооннор буолуохтаахтар, аҕыс строкаттан кырата суох. Оттон түмүккэ республика араас улуустарыттан ыытыаххытын сөп. Сайаапкаларгытын кулун тутар сүүрбэ бэһис күнүттэн ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр дылы хомуйабыт. Үлэлэргитин НВК 2022 собачка mail.ru электроннай аадырыска ыытаҕыт. Оттон күрэх балаһыанньаларын сиһили НВК Саха сайтыгар nvkonline.ru киирэн билсиҥ. Бу күрэскэ хайаан даҕаны кыттыыны ылын, элбэх үчүгэй биристэр күүтэллэр эһигини. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин Сайдам ыалын Мария уонна Иван Павловтар туһунан сюжеты көрөбүт. Сайдам ыал Мария, Иван Павловтары билиһиннэрэр соруктаах Солоҕон нэһилиэгэр үлэлии кэллибит. Биһигини Мария Юрьевна олохтоох дьаһалтаҕа үөрэ көрүстэ. Хоспут манна кыргыттар олороллор. Мария билигин тугу үлэлии хамныһыдьаҕыный? Мин былааны билигин ведущий специалист диэммин дьаһалтаҕа. Онно то бэйэм Должностной эбээһинэстирдээхпин. Ол онно буллаҕына то аныгы үйэ ирдэбилинэн хас биирдии дьаһалтаҕа кини үлэтин сырдатар туохтар каналлар уонна туохтар баар буолуохтаахтар дии. Тон социальнай сеттерге сеттерге сайт эгин диэбит курдук. Сырдатыы үлэтэ барыахтаах диэн. Аха, уонна буллаҕына тон туох проектный үлэни уонна миэхэ биэрбиттэрэ. Дьаһалта үлэтэ били бириэмэтэ туох баҕайы. Түүннэри да үлэлиэххин сөп. Хаһан ба өрөбүллэргэ даҕаны ити. Ыксаллаах кэм быһыы-майгы үөскүүр, баһаар кэмэ буолар, халаан буолар. Онно түүннэри күнүстэри дьуһурстволыыгын, онуттан кэргэммэр махтанабын. Өрүү наар тон үөрэнэн хаалбыт быһылаах. Били олох урут уруккатта үлэлиир буоллаҕым дии. Ол иһин аны хүбэлиир игин оҕолорбун иһин көрсөн ас астаан Дьиэтин уотун дьаһайаан да. Көрсөрүм миэхэ холобура улахан көмө буолар диэн. Марияттан эн бэйэн бу күннээҕи үлэттэн, хамнастан хайдах ынньанаргын сөбүлүгүнүй? Ото мин как истинная шестерка нумерологияндан биле мегратыгын интриэдиибин. Осайнан творческой эбиппин диэххэ да. Оттон 2010 сыллаахха дылы илиибитинэн, илиибинэн оту маскарадтары тигэр этим. Онтон кэргэним иистэнэр массыына биэрбитэ. Ол иннинэ үтүлүктээх курдук ханана сылдьыбытым. Онтон билигин ол иистэнэр массыына ылбытым кэннэ арай үтүлүгү оһоҕо эбиппин. Не иистэнэрбин, ону маны айарбын, тутарбын, арааһа боруобалыырбын. Оҕо саас уопсайынан наһаа кылгас. Оҕо саас кинилэр оҕо саастарын уһата сатаан, кинилэр өйдүү саныы сылдьалларыгар элбэх түгэннэр үөскэтэ сатыыбыт, били үчүгэй дьоллоох, бэһиэлэй түгэннэри. Ол иһин төһө кыалларынан бэйэбит оҥостон тураммыт ойуурга таххаан уонна массыынаҕа эмиэ олороммут бары дьиэ кэргэнинэн күргүөмүнэн онно-манна баран онно уопсай бары бииргэ сылдьар түгэммитин элбэтэ сатыыбыт диэххэ сөп. Уонна эмиэ үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун барытыгар тэҥҥэ сылдьа этибит. Окко диэн олох кып-кыра киэрдэхтэриттэ сылдьаллар. Оҕолорум кыра дьахтарыттан хотоҥҥо дьиаллар. Иккис кыыс өссө ынах ыаһар этэ. Это блин нара куоракка үлэлии бардаҕа дии. Уонна оттоһоллор сайынын. Кыргыттар да буоллар көмөлөһөн, паапаларыгар көмөлөһөн оттоһоллор постоянно. Үрүҥ отчуттар, чэ кыргыттарым үчүгэй отчуттар. Бэйэбит сүөһүлээхпит, бэйэбит үүттээхпит, эппит үүппүт барыта бэйэбит киэнэ. Онон арый семейный бюджетка үчүгэй. 65 буолар. Хаһаастаах ампаарбыт, хоспохпут буолар бу. Онуттан хаһан баҕар бу эрэнэр туохпут диэбит курдук. Били уже туохтаах курдук буолаҕын. Анааҕар били тирэхтээх курдук буолаҕын. Илгэлээх эйгэлээх олоххо көхтөөх Павловтар дьиэ кэргэттэрэ саха ыалын сиэринэн үлэлээн-хамнаан, ынах сүөһүнү тутан, үс кыталык кыргыттарын уонна мурун бүөтэ уолларын бэйэлэрин үтүө холобурдарынан төлкөлөрүн түстүүллэр. Төрөөбүт төрүт түөлбэлэрэ сайдыытыгар күннэтэ санааларын, күүстэрин уураллар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитигэр саҥа ырыа сүрэхтиэхпит, сэргэх дьоммор эҕэрдэ диэн ырыаны дьэ сүрэхтиэхпит. Онон бу ырыа толорооччута Нам улууһун оройуоннааҕы уот ситимин маастара Афанасий Семенов биһи студиябытыгар бүгүн ыалдьытты кэллэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэр Афанасий, Баһалыста бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан хантан кииннээх ханнаах буоларгын билиһиннэр эрэ. Мин болар Үһэ Бүлүү Боотулутта сылдьабын. Ийэм өттүнэн Боотулуу, аҕам өттүнэн Хоргулук буолар Үһэ Бүлүү. Оннуттан оҕо сааһым Илбэҥэҕэ аспыта Бүлүү Илбэҥэтигэр. Онтон билигин Намҥа күтүппүн. Ээ, күтүөккүн, онно үлэлии хамныы сылдьар балаан дии. Онтон бу ырыа сүрэхтии кэллин, оннотон ырыаҕа уруккуттан сыһыаннааххын дуу, эбэтэр улаатан бараҥҥын эмискэ ырыаҕа сыстыбытын дуу? Оттон били оҕордохпүттэн иһин биир истэбин, оннуттан били оттон оҕордохпүттэн диэххэ сөп. Бэйэм бэйэбэр ыллыыр этим. Оннуттан оскуолабар концертарга ин ылааччыбын. Атаагыта бу билигин даҕаны иһин биир үлэм быыһыгар миэхэ бу ырыа хобби курдук буолла иһин биир олоҕум аргыһа диир курдук иһин биир ырыата суох олорбоппун. Ол иһиттэн оннук иллэҥ буоллум даҕаны ырыаннан хайыбын үлүһүйэбин. Сөп. Ол кыра дэххиттэн ыллыыгын. Ону тэҥэ оттон ырыа суруйарын буолу бэйэн. Аха, бар икки ырыалаахпын авторскай. Онтон биир ырыабын ааспыт тылга хайаабытым, манна кааҕа эмиэ сүрэхтээбитим, онтон булааны биирбин пока тахсарык. Дьэ бу икки ырыаҕын манна кэлэҥҥин сүрэхтээри турар кин оччоҕуна. Аха. Онтон бу ырыабыт этэргэ дылы историятыгар киирдэххэ оттон хайдах бу ырыаны эн талан ылбыккыный? Бу ырыаны буллаҕына бэйэтим историялаах, Намҥа буллаҕына Луҥха Алексей Алексей Калининский туга буолбута, айар киэһэтэ. Онно буллаҕына миэхэ Дмитрий Барабанов диэн учууталлаахпын, ырыаҕа хайыыр үөрэтэр. Онно буллаҕына Алексей Калининский Дмитрий Барабанов кэппиэтэ. Бу биир эмит уолгар бурыаны хайа диэн ыллат диэн. Ону буллаата миэхэ учууталым эппитигэр хайдара амбастан хайдара ыарахан баа курдук дии санаабытым. Онтон буллаҕына ча ыллаан көр диэбитэ. Онтон ол консервигар ыллаан бараммын дьон сэргэ ытыһын тыаһамаан этэ. Оннуттан уже дьон сэргэ уже сөбүлээбитэ. Уонна онтон токуйдаан бараммын, запистаан бараммын бу киэҥ эйгэҕэ таһаарарыбын. Ону бэйэтиттэн автортан ылбытым көҥүл. Автор эмиэ үчүгэй баатык эйэ барсар, ыллаа диэн биэрбитэ. Ол иһин Татьяна туһанаммын эмиэ авторбар Алексей Калинскайга сүрэхпиттэн махтанабын. Аны үчүгэй ырыа бэлэхтээбитигэр. Ата бу кыра эрдэхиттэн ыллыыр киһи буоларын быһыытынан бэйэн санаар хайдах ырыалар бассалларый бу саҥа ырыабытын истэ иликпитинэ кыратык көрөөччүлэрбитин интириэһиргэтиэххэ уонна бу түргэн тэтимнээх ырыалары ордотоҕун дуу эбэтэр бытаан матыыптаах ырыалары ордорон ыллыыгын дуу? Түргэн тэтимнээх ырыалары ордоробун. Оннук боростуой тыллаах, били дьоҥҥо сэргэҕэ түргэнник тиийэр боростуой тыллаах ырыалары истэрбэ сөбүлүүбүн. Оттон ыллыырбын. Онтон бу эн бэйэн идэн айар үлэттэн олох ураты үлэ болор булади үлэн туһунан эмиэ сырдатыр. Ата мин бэйэм Намский РСК мастардыбын. Онтон биһилэбит нимиттэн хаамайтан билэн турар саамай наадалаах диэххэ сөп уот эйгэтигэр уот онуттан билигин Намҥа тутан үлэлии хамныы сылдьабын. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Бу араас эйгэҕэ үлэлиир дьон бу айар үлэнэн дьарыктаналлар, ыллыыллар, туойаллар, үҥкүүлүүллэрэ эмиэ кэрэхсэбиллээх наһаа үчүгэй. Отон бэйэн дьиэ кэргэннээх киһи буоларын быһыытынан оҕон бу ырыаҕа, айар үлэҕэ сыстыан баҕараҕын дуо? Антон баҕарабын, конечно, атын улааттаҕына хайдах буолар көрүөхпүт. Билин пока кичигэй. Икки хасын икки саан тулар. Раз, олеттан. Түгэнэн туһанан Түгэн туһанаммын кыспын, эҕэрдэлиибин ыллаа Саан туһанар эрэнэн. Онтон бу кэргэнин эмиэ эн ыллыргын көрөр, сөбүлүүр. Ата мен тапталлаах кэргэним хим биир буолла миигин наар өйүүр. Бу холуора ыллыыр бар, бу запистанар бар, онно манна барар бар, наар кини өйөөн, поддержкалаан отто хим биир маннык болар буолла ырыа кини бар буолан. Онтон бу эрдэтинэ эппитин курдук, эн дьонун, төрөппүттэрин эһээн эмиэ ыллыыр дьон буолаллар. Мен икки эһээлэрим ыллылар. Ийэм өттүнэн уонна аҕам өттүнэн. Эһээлэрбин батаммын ыллыы дьабын диэхпэр. Ээ, оннук буолуо дии. Биллэн турар оттон бу араас көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буолаа дии. Талаан, дьоҕур иһин биир бэриллэр. Аха. Онтон бу сэргэх дьоммор эҕэрдэ диэн ырыабытыгар төннөр эбит буоллахпытына, бу ырыабытын дьэ хаһааҥҥыттан талбыккын өссөөтөрө? Хас ый буолла диэтин? Бу ырыаны талбытым 2 ый буолла. 2 ый буолла, онтон уже ол туохха концертка ыллаан бараммын, өссө үчүгэйдик үөрэтэн бараммын манна Вадим Борисов диэн уолга куоласпын уһулбутум. Оннуттан бу хасыҥҥыттан өйүҥҥүттэн киэҥ эйгэҕэ таһараары гынабын радиоҕа. Онтон бу Алексей Калининскай Луҥха Лөксөйүн ырыаларын өссө урутулуһдьыбытын дуу? Ох, ити бастакы. Бастакы үлэҕит буолар буоллаҕа дии. Бастакы үлэбит буолар. Онту бу айар киһи буоларын быһыытынан биллэн турар билигин эмиэ атын айар үлэлэр эйиэхэ былааннанар буолуохтаахтар. Саҥа ырыалар, саҥа хоһооннор бааллара буолуо. Антон туох буолуо Наһаа көрдөөбөппүн инник били бэйэтэ тиийэн кэлэр. Такаары гыммыт ырыа бэйэтэ тиийэн кэлэр ол иһин улаханнык астын бураны таһаарыахтаахпын бу сылга бураны диэн былааннаабыппын. Дьэ бу сылга биллэн турар аны клип сүрэхтэниитэ буолара буолуо, ону эмиэ күүтүөхпүт. Клип сүрэхтэниитэ дьэ былааннанар дуо? Антон былааҥҥа бар, бурыа эмиэ шөй баайы, ол иһиттэн бурыабытыгар эмиэ ол автортыын кэпсэппиппит, клип эмиэ устуохха хэптин. Онтон баҕар былааҥҥа бар буолуон хэп. Сөп. Чэ, оннуттан бу Намтан айаннаан кэлэн олороҕун, бу өсөн Намҥа олорон үлэлиигин, уонна өссө билин кэтэхтэн үөрэнэ сылдьаҕын. Аха, билигин буллаана манна заочно үөрэнэ сылдьабын. Үөрэхпин, атын үөрэхпин үрдэттэ, ол быыһыгар бу бүгүн эһиэхэ ыалдьыт быһыытынан кэллим. Ээ, онтон кистэлэҥ буолбатах буолана ханнык хайысхаҕа үөрэнэ сылдьаҕын? ЯВТ диэҥҥэ, манна речной училищеҕа электриктарга үрдүгэрэх баар, онно үөрэнэ сылдьабын. Дьэ, көрөөччүлэрбит эн тускунан сиһилии олох ирэн-хорон биллилэр, иһиттилэр уонна оттон билигин биһиги ырыабытыгар киирэбит. Сэргэх дьоммор эҕэрдэ ырыаны сүрэхтиибит Афанасий Семенов толоруутугар Николай Осипов тыллара, Алексей Калининскай Луҥха Өлөксөйүн мелодията. Баһаалыста. Сэмэр кэлбит дьикти күҥҥэ сэлэһиини түстүөххэ Сарсыардаттан сонуннары салгыбакка истиэххэ Сэргээн сэргэхсийэр сэмэй дьонум доробут Сэргэн өрүү уруйдар сэргэх дьоммор эҕэрдэ Ааспыт кэммит үөрүүлэрин ахтыахха саныахха Кэлэр кэммит кэрэлэрин көхтөөх дьоннуун айсыахха Сэргээн сэргэхсийэр сэмэй дьонум доробут Сэргэн өрүү уруйдар сэргэх дьоммор эҕэрдэ Кыһарыйар кыһалҕаны туоратыах сүбэннэн Киммит эрэ ситиһиитин билэн бииргэ үөрсүөххэ Сэргээн сэргэхсийэр сэмэй дьонум доробут Сэргэн өрүү уруйдар сэргэх дьоммор эҕэрдэ Убастаһан барыһыманнык олоруохха тойуохха уонна куруук бары куруук үөрэ-көтө сылдьыахха Сэргээн сэргэхсийэр сэмэй дьонум доробут Сэргэн өрүү уруйдар сэргэх дьоммор эҕэрдэ Сэргээн сэргэхсийэр сэмэй дьонум доробут Сэргэн өрүү уруйдар сэргэх дьоммор эҕэрдэ Сэргэх дьоммор эҕэрдэ Афанасий махтал, кырдьыга даҕаны наһаа сэргэх ырыаны иһиттибит, көрөөччүлэрбит сарсыардаттан сэргэх ырыаны истэн сэргэхсийбиттэрэ буолуо диэн бигэрэнэбит. Онуттан бу ырыаны сотору истиэхпит радиоларга күндү көрөөччүлэрбит аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.